Okay. E, na van ti cang e, kan van share la maw? E, share pa ko, kei zong ka van share ve cang ko kha. E, na van ti cang e, kan van share la maw? E, share pa ko, kei zong ka van share ve cang ko kha. E, na van ti cang e, kan van. Online i rak ṭhumi hna nan cungah kan i lawm. Zaangfahnak tein chikkhat te minute pahnih thum te kan van i hngak ta lai i a herhmi tete link tete kan van kua cio ve te hna lai kan hngak kho rih u law ti kha nawl kan van in duh hna. Siamah nu bawi zong van i share ve ko law nanmah lei kam ah. Sile, uh, rami pawl cu rapa ko cang hna seh law an van i phua chom ve te ko lai e. Sia Tluang, Oh, na van thok pi ko lo. Nangmah nih siseh. hramthoknak Central Area le kan cawlcanghnak te thawng van thanh pah le ra laimi schedule le kan siamah te chung i tuzang kan tuahnak ruang pawl le herhmi pawl le cu din ho ti siamah te i biachimnak le herhmi paoh nangmah nih van kan thok pi ko ca. Siseh, siseh. Kha tuzan caan zongah a voiruknak Central Area CBC USA biaruahnak tuah khawhnak caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Uh, hi kan tuah hnawhchan hi tukum hi CBC USA uh, civui a si ruangah civui kum ah hin area cawlcanghnak hi uh, um deuh hlah seh law ti kha kan pale nih a kan ti caah hi Zoom biaruahnak te hi zarhhnih voikhat in i tuah kho sehlaw ti hi kan pale hruaitu nih Center Area hruaitu nih a kan ti caah hihi kan tuah i atu hi a voiruknak si. Hi a voiruknak ah Chin Khrihfabu le nu dirhmun timi Tlangtar in tuzan caan ah hika ah Pastor Biak Ṭha Hnem, ICBC i pastor ṭuan liomi kan i sawm i tuzan caan zongah na kan ṭhutpi khawh caah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha pakhatnak a van chim ka duh. Cu lawng si loin hika ramleng kan ti ko lai cu Australia in Reverend Bawi Cin zong kan van i sawmnak te na van kan cohlan le Tuzan caan ah nanmah lei zingka si lai. Nan chungkhar dam lo in nan um ko nain caan na van kan tenh piak i na cung hrimhrim ah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha van langhter ka duhmi si. Tuzan caan i Center Area nih kan tuah duh chanmi Chin Khrihfabu le nu dirhmun kan ti tikah hin hika ah kan nu le pahnih zong nih cu hlan zongah hi bantukin nu dirhmun tampi nan langhtermi kan hmuh tikah a bikin nanmah pahnih cung zongah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei le hi kan tuahnak nih hin hmailei ah kan nu le vialte hna hmailei fon khawhnak le hmailei karhlannak ah hin thazaang tampi laknak ding ah a si lai ti kha zumhnak kan neih caah a kan zohtu siseh, hika a kan ngaitu siseh, a kan bihtu vialte zong nih thazaang nan i lak lai ti hi ruahchannak kan nei le Central Area aiawh in tampi lunglawmhnak kan nei ti te kha nan cungah lunglawmhnak van chim ka duh. Hika ah a kan hruaitu Reverend John Zatleng siseh, Reverend Cung Bawi Hup siseh, tuzan caan ah caan nan van pek ca zongah kan i lawm ti te kha van chim ta ka duh. Cu ve bantukin atu hi April ni 11 si. Zarhhnih voikhat kan tuah caah April ni 25 ah khin Bawipa nih a rem a ti si ahcun Chin Khrihfabu le mino timi in hi kan biaruahnak te hi kan tuah ṭhan te lai. Tuzan na kan len bantuk na kan bih bantukin ra lai dingmi April ni 25 zongah kan zoh ṭhan te u, kan leng ṭhan te u ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Tuzan caan ah kan telpitu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kai lawm. Eh, kan i lawm tuk kan secretary Sia Tluang nih tampi introduce nak a herhmi van kan tuah piak kan i lawm. Sia le zaangfahnak tein hika hmun ah bik in tuzan i kan nu le hna kan siamah te hna an nan cungah kan i lawm tuk i nanmah tein nan kong nan lam nan family nan rianṭuannak tu lio nan cawl nan canghnak tete siseh a bik in Chin miphun hna zong nih tu bantuk i kan lamkip i kan ṭhancho khawhnak hnga ding caah tiah biapi tein he pehtlai nan dirhmun nan au nak he ti ko sila nan ṭuannak ti bantuk tete zong chimh chawnh chimh na kan duhmi tete caan kan van in pe hmasa lai i lam hla in seh o Australia le in seh caan kan van pek hmasat lai. Siama nu bawi bawi Khrih min kon in sawm. Seh ka lawm tuk. Zei si hmanh ah lawmhnak hun chim ta ko ning law. Minung nih khuan khan i a donghnak nawl a ngeitu cu Pathian a si bantukin hi bantukin upa te nih nan khuakhannak a hna tla i tlamtlinter i keimah zong Australia in nanmah CBCUSA Central Area sinah kun i tel khawh tikah hin Pathian ka thangṭhat. Cun hruaitu nan dihlak cungah kaa lawm tuk timi te kha chim ka duh. I keimah ka min cu Bawi Cin a si. Western Australia Chin Christian Church ah khan associate pastor ka ka ṭuan. I kum thong hnih le kum 11 khan ka ṭuan i atu tiang hi ka hun ṭuan. I Laitlang lei ti a herh sile na ka hel ṭhan te rua caan um sile caan tawi deuhnak dingah Laitlang lei ka rianṭuannak hika i ka hun rat hlan te ka ṭuanmi cu Chin Christian College an ti. Kei ka ṭuan lio ahcun te atu ahcun Chin Christian University an timi ah khan lecturer ka ṭuan i ma khan Hakha Baptist Church pastor in te zong kha an tlak i sihmanhsehlaw lecturer ka rak ṭuan cang caah khan te nikhat te khi ma nikhat te khi pastor luhnak khi ka va pe i te CCC nih kha an ka hal ṭhan i khan university zalo khan ka ṭuan. Mah hlan te ah hin kei hi sizung ah hin kum 13 rian ka ṭuan, cazi ka ṭuan. Kum 13 rian ka ṭuan i cu kum 13 rian ka ṭuan pah khin BA ka hei tuah, BR ka hei kai. Na cun MDiv kai lai khi cu ka hei sizung cazi ka sinak kha kaa din. Mah hnu ah khan si sizung cazi kum 13 ka rak ṭuan timi te kha chim ka duhmi si. Ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk siseh, tam deuh zong kan van peh ṭhan te lai. Siama biak seh. Kan i lawm. Central Area kan hruaitu Kan ṭa le hna, kan hawi le hna, rianṭuanṭi hna, nan khuakhanmi a ṭha tuk. Hi chungah kei le U Bawi zong i tel khawhnak caan sunglawi nan kan serpiak caan nan cungah kan i lawm tuk. Kei ka min hi Biak Ṭha Hnem ka si. I Thantlang Johnson Church ah khin pastor kum khat te ka rak ṭuan. Laitlang ahcun cu a dih in hlanlio i ZTC an timi atu ah CCIT an ti i Falam Bible Sianginn timi ah khan lecturer kum li ka rak ṭuan. Cucu Laitlang lei Kawlram ka um lio i ka tuahmi si i atu hi ICBC ah nubu pastor dirhmun in rian ka ṭuan lio si. Sianginn kainak tu hi cu ZTC ah khan BTH ka dih. Cun MIT Rangoon ah MDiv ka dih hnu in The Chinese University ah MTH ka kai. A hlei in ka specialize ka tuahmi hi feminist theology si ve. Kai lawm. A ṭha tuk kan i lawm tuk. Tuzaan mipi hna nazi pakua le cheu tiang hrawng caan kan lak lai. Cucaah cun kan chim duhmi ah kan hung kal thluahmah lai i online zong biahal duhmi nan um si ahcun van kan hal te u law kan rak zoh chom lai i ai rem ai rem ai rem ning in hal zong kan rak zuam ve te hna lai i sile kan nu le hna tu lio hi Chinmi pawl bikin Pathian ṭha i tu ahcun kemkik lo zong i tlawn i kai khawh si cang. Social media platform zong in siseh phungchimnak cawnpiaknak ti bantuk kemkik lo in tu hi vawleicung ramkip hi kan van i hmu tong kho dih hna i tu ah siamah biak nih van chim van feminist theology zong kha hong cawng mi na si. Siamah nu bawi zong cu hriamhriam si. Kan society ah hin hi kong he pehtlai in biatak tein nu nih kan ṭhancho khawh ve nakhnga nu kan dirhmun langhternak le nu kan covo langhternak le cun nu le pa zong hi kan i khah ko nak kha ti ko si law i kan i khah ko nak le ti bantuk le khi bantuk pawl hi tampi kan society ah nan hon kan chimh nan hon kan cawnpiak lengmang ṭheo i hihi nanmah nih ten nan ruahnak ah zei ruangah dah hihi van aupi le biatak te van chim i a hauh ko tiah nan ruah? Kan society kan dirhmun nan ruah ve tikah chat pawl nan hei kan ruah ve tikah kan community le a bik in kan family pawl kan dirhmun kan zoh ve tikah hin zei ruangah dah hihi biatak tein aupi le biatak tein awareness ka ti lai ma ti on chim a hauh ve ko nak le cun miphun dang zong ah teh zeitluk tiang dah nu dirhmun khi miphun dang zong cu a niam le sang kan va um tung hoi lai le mu cu zong ah cun ram ṭhangcho ah hei te ko cang seh cu bantuk zong ah nu pawl hna zeitluk in dah an dirhmun an hon ṭhawn i zeitluk in dah la mi zong he hong ṭhawng ve si lo timi vision pi le saduhthahnak ngan pi le hi bantuk ideology ka hei ti la maw bantuk pi nan van kan chuahpi mi hi i tampi mipi sinah kan theihter tuan hi ko la zeidah kan miphun ca zongah kan hon theih dingmi le kan van hngalhpi ding a ruang pi a reason pi kha kan dirhmun zong van langhter tuan hi ko la feminist theology theologian dengmang ka ti la che i lei in siam ah biak seh kan mi kan Lai miphun lakah cun feminist kan theologian pakhat zong an hong cang e a hi lei kap ah hin a ṭham tu kha cu kan van i ko ning kan van i palh sual deuh le kan ngaithiam hram law a remh zong kan remh piak te ko le ti siam ah biak ka van in sawm tuah la aw. Ni lawm. E, keimah ka lungfian ning, ka dirpi ning, feminist theology hi i khah khi si loin i tluk khi kan dirpi mi khi si. Nu cu pa kan si herh lo. Zalonnak kan ngahnak ding caah nu sining tein zalonnak ngah. Nu sining tein minung pakhat i cohlan khi si. A ngaingai tiah cun hi feminist ideology ti a ratnak hi American theo hin ai thokmi rak si ko. E a hlei in fourth wife tiang an hei ṭhen i mu. First wife hrawnghrang a rak sinak hi minak he mirang he nu pawl an rak au i tapaih hmoh tiang in lam ah an rak chuak. A ruang ca an rak cawnter hna lo. Pa bantukin sianginn ah college an kaiter hna lo. Ca cheukhat university ah hin cun khi a hnu pi lawng ah an cohlan hna hnu hmanh ah khin professional line timi sibawi rian cun engineering timi bantuk line ṭha deuh ti ruahmi ah khin nu an rak cohlan hna lo kha khi decades by decade a rak si. Cu tikah an thinlung nih cun a biapi cemmi cu ram pakhat sinak an nei ve ko nain cu ram i president thimnak dingah voting right an rak ngeih lomi kha an lung rak fak tuk. Hi lio ah hin cun color tling in minak he mirang he an rak um. Sinain first wife a van dih i voting right te hna an van pek hna khan Mirang nu tampi nih cun luatnak tling a si cang ti an rak ruah. Sihmanhsehlaw cu ahcun zei khi dah a rak um ṭhan rih ti ahcun racial discrimination tampi kha problem kha ai solve lo. Kha tikah second wave hrawnghrang i leader a rak ṭuanmi le hruaitu pawl taktak hi minak an hong si. Minak nu an hong si. Mirang cu vote peknak Mirang nu an rak nei. Mirang nu cu siang zong an rak cohlan pah hna nain minak kha minung ah rak ruah an rak si rih lo tikah cucu an von pehtlaih in struggle an von tuah mi khin ideology in khin a rak i thok mi si. I Laimi kan sining ah hin kanmah chan ah cun hei ti ko sih, kanmah chan atu Laitlang ah cun tampi ai ong ko. Laitlang ah cun equal right a um ti ko sih, biakinn ah mu a hlei in Pathian rianṭuantu dirhmun in equal right khi an hong nei ngai cang. Hlan lio kan ngakchiat deuh lio kan i theih vukvak lio ah cun kan hnulei ah khan kan Khrihfabu zong nih Reverend Tial Lian khi leadership training ah kan sawm i amah zong nih a chim bakmi cu HBAGS ka rak ṭuan lio te hna i nu le pa ordination law kan rak suaimi a rak fair lo ning hi atu ah hin a poi ka ti tuk tiah rak ti. Human right violation kan rak tuahmi kha kan rak thei lo ti. I ka hei ti duhmi cu a chimmi cu pa a si ahcun kum 30 le kum 5 a tling lai. A service kum 3 a tling lai. Nupi a nei hrimhrim lai. Cu lawng ahcun ordain pek ding si. Nu a si ahcun kum 40 in a cunglei si lai. Va a nei hrimhrim lai lo timi bantuk mu. Cun a cheukhat organization le association le bang ahcun a thi a dih cang mi nu si lai ti bak si. Le hmaan ti ti ko lo cun nu cu kan tettan dih cu kan thi dih bak si ko cu. Kan thi a dih hnu ahcun ṭhanchonak um ti lo. Mah kha a thi dih mi cang lawng kha ordination an rak pek ti hna. Rian an ṭuan kho ti lo cu an thazaang a der cang. Pumhnak zongah an ngu cang, an thazaang a um ti lo tikah capo ah an saih hna donghnak ahcun. Khi bantuk te hna ruah tikah hin equal right a rak um hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw atu cu an von i ong i hi kong he pehtlai cun tampi equal right a hong um. Sinan ram chang ṭhangcho ah kan phan tiah ai timi ram thumnak a um i a hlei in kei ka hmuh tonmi cu US ram hi si ko caah hin hi ah hin a thar in struggle tuah ṭhan hau dirhmun ah kan chuak. A ruang nu hi zei kan ti la hmunhma pek a um bak lo. Cun pa pakhat cu zei kan ti la khi pastor hruaitu ah duktla tein cohlan a si khawh nain nu cu a bawmtu dah ti lo ahcun duktla in ruah kan si peng rih lo tu tiang ah. Hi pawl tete hna hi mitchinh awk a ṭha lo. US ka phak ka hi nau zong cu ka nei i dai tin ka um. Siachan Thawng nih hin Lian Do Dal nih hin US Laimi kan luan tuk ee, nan thok cang hau tiah rak ka ti lengmang. Ka ṭapa aw, ka ba tuk ka nun chung vialte hi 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 kong hi fight tu si peng hin ka celh ti lo, kai din cang lai tiah ka rak ti. Sihmanhsehlaw a chin i ka von hmuh chinchin tikah khin zei kan ti la ka um kho lo. A hlei in kan fale kan nau le hna chan tik tal ah khin cun zalonnak nu le pa kan i tluk ko timi hi dirpi bak usih law kan ka lawng i chim si lo, practical in lang bak si lo ti hi ka saduhthah a si. Kai lawm. A ṭha tuk, a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Kha zawn te khan dak te van in tenh ta dok nang le siama ni chim hlan ah feminist theology kong kha tlawmpal te van kan chim i tam deuh vak tein zaangfah te van kan chap piak ta kho hnga ti ka duh mi te cu feminist theology hi a purpose hi dakaw si hi tiang level hi cu kan kal hrimhrim a hau ti bantuk cun pahnihnak ah feminist theology ah hin kan van i ralrin awk te um ve hnga maw? Atu i nu pawl nih family theology a hung san tuk tikah nau neihnak kong fa neihnak kong in nu right kan ti lai cu ti a hung kal a hung sang thluahmah mi zawn ah le cun bikin America ram te hna a hung kal thluahmah mi zawn ti bantuk ah hin nu nih family theology kan timi tiang ah hin extreme in hi tiang hi tiang hi tiang hi cu unbiblical zong si kho ve i hi tiang hi cu kan chim duhmi si lo hei ti bantuk maw si lo ah hi tiang hi cu van ralrin a hau ve mi thil a um ve nu pawl kan van theih ve ding ah ti bantuk maw khi bantuk khi tlawmpal te awareness kan van tlaih khawhnak ding ah detail kan chin contract kha kan luh te lai caah khan tlawmpal te over huap in van kan hmuh mi te kha cawnmi he zong van i pehtlaih le cun na van kan chim ta kho hnga maw ka te kha? A ṭha tuk kai lawm. Feminist theology i ai tinhmi taktak na chim bantukin ralrin awk tampi a um. Cun Khrihfa a si ti lomi, Khrihfabu ah a kal ti lomi feminist zong an rak tam taktak. I kha pawl kha cu kan ideal person cu an si awk a si lo. Zei ruangah tiah cun Khrihfa kan si caah kannih cu kei kei i ka zulh bikmi hna cu reform feminist pawl hi an si. Reform feminist theologian pawl hi annih cu remh an duh. Asinain Khrihfabu kha pa nih hruaimi Khrihfabu a si tiah kaltak an i tim lo. Kha chungah an um i a ṭhalomi kha an remh. Anmah zong an ṭuan. An zumhnak zong ah zumh awk tlak an si. I a purpose hei ti usih law, kei cu ka tahchunh ṭheumi ti phaisa tlang fangkhat, cun phaisa hnah fangkhat khi te khi ka tahchunh tawn. Nu le pa kan simi khi kan man ai tluk. Zei ruangah tiah cun Pathian nih a man tluk tein sermi kan si tikah hin fangkhat man kan si veve caah ahohmanh kan sang hlei lo i upat hlei awk kan um lo i ahohmanh kan niam hi nihsawh hlei awk kan um lo. Kan rianṭuannak tu ah kan i upatnak hi a um awk a si. Kan gender sinak ah base a tuahmi a si awk si lo. Khi ti khi feminist theology i ai tinhmi a goal a si. Equality of men and women. A mirang in chim usih law article zong ka voikhatnak tilim tilim a voikhatnak volume 1 kan rak chuah hin ca ka rak tial bal i kan i khat lo nain kan i tluk ti hi feminist theology a team. We are not the same but equal ti kha feminist theology ai tinhmi cu a si. Cun i ralrin awk timi na van chimmi khan a ṭha tuk. I a ngaingai khi feminist theology tha te i a dirpimi nih hin minung nunnak hi zeitik poah ah a runven. Zei ruang te cun amah hrimhrim a faihmi cu ai ruang lomi sining kha a faihmi bak si. A faih ca zeitik hmanh ah feminist pakhat nih nau a that lai lo. Zeitik hmanh ah feminist pakhat nih a va kha duh ko in a nek lai lo ti cu. Ei authentic feminist theologian ti si lo ti a hmaan lai. Si si. Ti hmaan do feminist theology a dirpitu pakhat nih cun a va a nek lai lo i midang pa zong a nek lai lo i midang nu zong a nek lai lo. Amah origin sinak ruangah zei ruangah anih i a dirpimi cu liberty lula hmu cun equality kha a si. Cun nihin ah nu kan si tikah ka hmuh ngai ve mi le a poi bak ka timi cu kei cu rian kong ah nu ka si caah zeitik hmanh ah excuse lak ka duh lo. Khrihfabu rian zeidang rian ka ṭuan zong kan nih nu cu tiah an ka fial ko a si ahcun nu ka si ruangah excuse zeitik hmanh ah lak ka duh lo. Cun nau neimi kan si nau kan nei. Nau kan nei kan i theih buin hi rian kan cohlan a si ahcun kan rian kha le kan nau kha ṭha tein management kan tuah khawh a herh. Ka fa cuti na si le kan ti peng ahcun kanmah pakhat pahnih ruangah khan nu vialte a khunhji kharnak hi a si. Cucu Lainu nih kan i ralrin bak lomi cun keimah zong nih keimah ka nunnak ah ti keimah ka nunnak ah nu ka si ruangah thazaang tu in cun ka ti lo. Thazaang a si lomi thluak rian kal dingmi rian, thawngṭha chim rian, thlacam rian a simi cu nu ka si ruangah ka thial hlah u. Nu ka si ruangah ka ti kho lai lo ti hi cu ka duh bak lomi a si. Cucu Lainu tampi nih hin excuse ah kan nature kha kan hman. Cucu hrawkhraltu pakhat bak a si. Kan i ralrin awk a si ti khi chim ka duh. Cun atu tahchunhnak ah amah nih cun feminist ai ti ve ko nain feminist tu a si i theologian a si lo tiah ka timi cu Mary Daly kha a si. Boston i rianṭuan minu kha a luanciami kum hnih thum ah a thi. Mah nu kha a si. Zei ruangah anih cu nu a ṭanh tuknak ah a donghnak ah cun Pa Pathian ti i ṭialmi Bible i ṭialmi Pathian a bia duh ti lo i Khrihfa a si ti lo. Cun tahchunhnak ah atu ah Japanese American Japanese feminist theologian Rita Nakashika Brook timi nu khi lesbian a si. Amah nih feminist theologian ai ti nain kei cu theologian timi min ka ṭheh duh lo. Feminist ka ti. Cun tahchunhnak ah kei ka uarmi hna hei ti usih la ti. Si si si. I velo Elizabeth Suiza Furianza ti bantuk pawl khi Roman Catholic Khrihfabu a si nain amah nih cun Roman kha a phiuh ve. Kei cu Catholic a si. Catholic cu the whole university nak a si. Ti kha ani i ideology kha si ve. Luan lak i kal tikah hin feminist theologian pawl, feminist nih hin ti pa Pathian huatu a huami si a fawi te. Khrihfa zei rel lonak si a fawi te. Cun luan lak i kal tikah nu le nu zong kan i um ko lai, pa le pa zong i um ko hna seh timi ideology tiang kha pom a fawi te. Cucaah cun kei i ka dirhmun cu Reform Feminist Theologian pawl i an dirhmun hi Laimi caah cun kan dirpi ahcun a dam bik lai tiah ka ruahmi si. Tampi kai lawm. A ṭha tuk ee, van chimmi pawl tampi van ceih thluahmah dingmi um le tampi knowledge zong information tampi van kan pek ee. Kan i lawm tuk. Siamah van chap thluahmah ve law kha tu bantuk khan ka halmi kha van i khat ko seh law na thinlung mi pawl van chim thluahmah ve tuah. Seh ka lawm tuk. Vai hi atu chim bantuk hin siamah biak siamah biak hi nu lei feminist lei hin cun vei zei kan ti lai ka nu bantuk khan khi si ti. Kei hi kum khua leng ko pa deuh nan tin a hun chimmi kha hun ṭha tuk hna i kei ka zong cu ka hun chim ve lai ti a chim lomi te chung khan vei hi minung he zei kan ti lai khi chim a herh ti zong khi ka rak theih lomi si nu le pa i tluknak hi ti atu nai zong ah siamah biak nih a chim bantuk khan nu le pa hi kan i khat lo mu makha kha tha ten kan ruah lengmang ding si nu le nu zong kan i khat lo pa le pa zong kan i khat lo nu le pa kha kan i khat hrim lo kan i khat kan ti hrim lo i sihmanhsehlaw Bawipa ca khan kan i tluk timi te kha mu kan man te kha tluk timi te kha ma te kha ka hun nolh ter ta duh ve i me he zei kan ti lai kei hi MDiv ah khin ka hun kai lio ah hin second year ka hun si lio ah hin first year second year liberation theology te pawl theology of peace te pawl khi ka hun kai i makha ka thinlung kha hun ngai 99 lio ah hin zei kan ti lai khi thawngṭha ka rak chimnak hi an rak ka tlaih ni hra an rak ka hren an rak ka hren i mah kha ka kiar khan siama Angela pun nih khin Waci nangmah hi feminist theology cawng kan ti lengmang kan ti lengmang i na cawng lo atu cu liberation theology na cawng ti hlah feminist theology cawng cang a hun ka ti mah kha a hmai khah lo bak in ka rak cawng mah ka rak cawn tikah khin ka rak tim zei ruang dah cawn ka duh lo ka ti sia cun ah nu le pa hi kan man hi aa dang timi hi ka hmet tein ka rak thei lo. A ka rak thei lo tu cu an kan thleidan timi hi ka thei lo. E nu le pa hi kan i tluk ko timi hi ka ka ṭhanpi ka nunpi feminist theology cawn zong hi a herh ak chia lo. E makha si theologian pawl nih an timi tu cu okay kan ti lai kan hmuhmi hi kan i nunpi ti bantukin te ka nu hi siamaci pakhat rak si tikah hin sia pa pawl nih an rak respect ngai tikah khin nu hi kan i tluk ko timi khi kei ka hun i nunpi ve mi a si. E siama nu nih a hun ka fial tikah khan ka hun cawn taktak tikah hin zei kan ti lai feminist theology timi hi Pathian cu a dingmi Pathian dawtnak Pathian a hun si tikah hin atu bantukin pa pawl nih siseh cun pa lawng si lo te nu ral hi nu an si tiah ti bantukin nu a cheukhat zong atu nai zong siama piak nih a chim bantukin nu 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 ca nu ca hin nu zong hi ral an rak si ve na bantuk hi a rak si tikah ka hun cawn taktak tikah khin khi ka rak hmuhmi khi keimah nih ka rak theih chungmi le te ka hun cawn tik i ka hun hmuhmi tikah khin zei kan ti lai khi a hihi zei kan ti lai ya mi hi keimah zong nih ka rak theih ṭung lo midang zong nih an theih ṭung lo mi hi chim pei hau cu timi ruangah hin te atu nai nan na biahalnak kha mah ruang khi chim hau ko timi kha ka ruahmi si i mah ca khan dawt Pathian nih nu le pa hi a kan thleidan taktak ma timi hi theologian pawl nih khan an rak zoh i hlan lio kan nu kan pa pawl nih Bible ca kha hram thawk in an hun zoh i nu le nu hi a thleidan taktak ko ma ti an rak zoh tikah khan ti ma tikah khan ti a thleidang lo timi kha man a rak i tluk ko timi kha an hun hmuh tikah khan cucu Ni ni caan ah hin zumtu Khrihfabu kip hin kan chim a herh ko ka ti ve te. A caan caan cu huat kan tong ngai. Lecturer ka si lio zong ah hin ka hi hla te phel cana ka rak chuah tawn i ka sang chepa nih an rak ka dawt ngai. I biaruah zong an ka huam ngai. Ngai feminist theology ka ka chim bak ral bak in ka ser ko. Maka rak si. Tindan training kan pek zong ah hin nu le pa kan i tluk Pathian muisam keng ser kan si ka te Genesis mu Genesis a hram thawk bak in kan zoh si cun dal khatnak me 26 in 27 khi Genesis a ngan panga a me pakhat pahnih ah khin ti nu le pa kha aa tluk ten Bawipa nih a kan sernak kha amah muisam keng a kan sernak kha ṭha tein hmuh kha si. Mah kha si 28 tiang kan kal si cun maka zawn hin kei cu ka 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 dirpi mi ka nunpi mi chim herh ko timi cu Pathian hi a muisam keng nu zong sermi kan si. Pa lawng a si hrimhrim lo timi ti ka mu. Mah kha nu ka thapek an rak hau tuk. Keimah bantuk keimah bantuk cu kan i khat cio lo maw siama biak le keimah zong ke kan i khat lo bantuk in te nan mah pa zong nan khat cio lo bantuk in kei nih ka ruahnak hi cu keimah bantuk thinlung put an rak ngei dih rua ka ti a rak si bak lo. Khi nu cu khi zei kan ti lai pa nih ṭhu ti cun ṭhu ding diar diar ti ding ti bantuk mu ma khi a ṭhatnak a tampi ko nain tein a taktak cu a chawng phu zong khi kan tam tuk. Ma cun Pathian nih a kan ser hnawh chan hrim kha a rak si ti lo. I maka khin hun zoh lo Pathian nih amah muisam keng bak a kan ser cu mu. A kan ser i ma cun zei dah si nu nu he pa he thluachuah pek cu. Sakalo ma tefa tampi ngei u ti pa lawng ngeih khawh si lo cu. Nu lawng zong ngeih khawh si lo cu. Caan caan ah cun tindan kan kai tikah ah nu cu phuntungtu nan si ṭung lo pa lawng pei phuntungtu kan si cu an ti cu. Ka ti tawn hna cu okay se cun nan ci kha lam kam ah va vorh tuah u. Nu nau inn chungah lut lam va vorh tuah u. Nu lo in phuntungtu nan si kho maw? Timi kha mu ṭha tein i ruah hau cu. Cu cu Pathian nih hin nu le pa hi aa tluk tein i bawm hna seh timi kha mu pa zong nih nu a herh nu zong nih pa a herh i bawm hna seh lungkhat tein amah Pathian he kalṭi hna seh ti kha a rak kan duh timi khi Genesis bak na fiang. E ma cun ka zei kan ti lai tefa tampi ngei u ti cu te ma ka si tikah nu le nu i um zong kha a phung si lo tunai chim bantuk in te pa le pa i um ding zong kha Pathian nih a tinh mi si lo nu le pa bak i um fa zong tampi ngei atu hena hi Laimi hi fa pakhat pahnih ngeih lawng tin ti mu atu Norway hi ti bantuk ram dang dang te hna zong khi lukhu pawl nih khin an khi fa tampi an ngeih tikah khi atu atu ah hin zumtu pawl kha kanmah Khrihfa pawl kha an lung hun fim pa ti si su ti fa pe kan rak ngeih hau hi ai an kan hloh dih cang lai lo ma an ti tak cu Pathian nih fa ngei ting bak in thluachuah a kan pek cu thluachuah a kan pek i nu le pa hi kan i dan biknak cu zeidah si kan ti si cun nu nih nau inn kan ngei pa nih nau cin an nei maka si aho hmanh i uah awk hlei khi kan um lo mu Pathian nih a kan ser ning bakin i her veve kan si mah dih hnu cun zeidah si rian a kan fial ve cu rian zong kha mun khat te ba kan fial zei kan ti lai pa nih rak tuah hna seh ti nu cu dai tein rak ṭhu ti bantuk zong a ti lo cu Genesis chungah khan mu ṭha tein nu le pa kha ṭha tein Pathian nih a muisam keng a kan ser thluachuah a kan pek aa tluk tein thluachuah a kan pek mah nih cun rian zong kha ṭha tein a kan fial cio cio timi kha Genesis chung bak khan mat khan hei hmuh kha si ti zei kan ti lai ke dang cu um cang ko selaw cun kan Bawipa Jesuh Khrih kan hun zoh tik zongah khan kan Bawipa Jesuh Khrih kan zoh tik zongah khan te khattelei cun ifi zei kan te nu pei nu pei Satan nih a tukforh khomi si kha bantuk kha si te man tuk kan chim kha cu a va sau tuk sual lai mu zei si mana Pathian a rak ṭhat khawh ning cu a taktak ngai le cu nu lawng te sual rak phawt cu Adam kha pa kha amah kha dawkaw ṭha tein a chimh cu ṭha tein a chimmi kha Eve kha ṭha tein rak chim ti lo cu a hmasa bik ah ṭuanvo a tlolhtu cu Adam si an ti mu mah kha si tikah khan Eve kha Satan nih a rak tukforh lio zong Adam a pawng te um tuk cu a rak poi ve nak cu te pa pawl kha bawmh nan hei har tuk nak le Pathian bia zong aa tluk te kan ngeih herh nak le aa tluk te rian ṭuan ti kan herh nak kha mah kha a rak si mah kha kha tikah khan Eve kha khatalei khan zei e kan hei ti Adam hmanh nih khoika Adam na um a ti Pathian nih a hmuh tuk ko cu mu kan i thup a ti ze ze tuah nya mu thingthei nan ei ta Pathian nih a thei lo bantukin aa umter cu ti mah ti khan na ka serpiak mi nu na ka serpiak mi nu nih ti te mu ti khan pakhat tu pakhat khan ti sinan te Pathian nih cun zeitluk in dah ṭhat khattelei kan hun zoh than tikah khan te zei kan ti lai khi dan hun tat mi hna khan zei khi nu kha mu Satan le nu kha te zei kan ti nu chung chuak nih te na lu rial din tim lai i nang nih an ke an ke dir chuk na zuam lai ti ti cu mu i he chim duhmi cu a donghnak ah cun khamhtu kha nu pa tel lo bakin khamhtu kha rak chuak ko cu te mah si kan Bawipa Jesuh Khrih rak chuak i kan Bawipa Jesuh Khrih khi kei cu atu hoi na cun zei kan ti lai khi zumtu kan si hi a ṭhat ning hi ka ti Pathian nih a kan dawtnak maw fapa ngeihchunh pek tiang a kan dawt lawng si lo kan Bawipa Jesuh Khrih hi nu ca cun ti the first feminist Jesus si ka ti e ca kan ti cun hun zoh hmanh law nu pawl khi a zultu hna zong an nam ne a pawngkam hna zong an nam ne a si nain ti khin ani nih zeitik hmanh a nam ne bal lo cu zeitik hmanh a mi a thleidang bal lo cu kum 12 nu thi chuak kha hi ruat hmanh law zeitluk in dah a thiang lo a si mu nan thei ti ti Judah background kha ma cu zong cu zei can a ka tong eh dan ta tu ti bak um lo cu ti ei tu fanu na zumnak tong na dam cang ti ahi i lawmh ning kha mu a zultu le mipi vialte man ka thei seh ti a duh i a cawngia kha hodah ka tong ti cu ti hei theih tuk ko cu mu hodah ka tong ka chung ṭhawnnak chuak ti Va cun zei kan ti lai Samaria nu kha ta a sual tuk in hawi lak hmanh ah ti a than ngam lomi nu kha Bawi Jesuh Khrih bak na kal hnawh ko cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a dawt lo awk hi a ṭha lo a va kal hnawh cu mu pa pawl a chim bal lomi hna hmanh a va chim dih ti mah Samaria nu kha an khua ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih zumtu tu a sitermi ko hna cu te mah cun ta vai kha um ko sala dang cu te ka bia sau sual lai i a thawh ṭhan hoi na khan ta Peter um ko ṭung a zultu palei nih te no pakhat kha cu va si sia an mah hman khan aa phuan lo e zanu hmai ah khan aa phuan i ka zultu kha va chim hna tiah a ti mo mah kha bantuk a si tikah khan khi nu tampi nih kan hngal lo pa zong nih kan hngal lo tikin chim khi kan hau ko caan caan ah mah chim hi te a har caan a tampi ve huat kan kan ton caan zong a tampi ngai te biatak cu chim lo awk ti ṭha lo i Roma ngan pakhat Roma ngan pakhat a me hlei ko le pukul ah khin ti ṭha ten ko cu sermi thil chungah hin Pathian nih a duhnak vialte aa phuang dih ko sinain an i hngalhter duh lo cu aa hngalhter duh lo dan tat an tong te lai timi khi ṭha ten um mah tikah khin hiti kan chimmi hi Pa zong kan dawt tuk, nu zong kan dawt tuk. Pathian duhnak hi hi dawk a si hi. Pathian nih aa tluk tein dawk a kan ser hi, a kan khamh hi. A rian zong a kan fial hi. Ka lulu khuazakip ah atu hi mission rian a BP bikmi kan timi zong khin ziah pa lawng nih va chim u, nu cu dai tein um hna seh ti um lo cu. Rian fialnak a biapitnak ka zawn bak ah hin zeihmanh hi gender ṭhennak hi a um bak lo. I mah khi tikah khin chim kan hau ko. Keimah zong chim herh lo nu le pa kan i tluk ko ti kei cu ka hmet tein ka nu ka zoh i ka nu nih a ka cawm, ka nu khan upat tikah khan zei kan ti lai ka nu cu siama ci sui an te te mah tikhan chim herh lo ti ka rak ruat nan tein ah a zei ne ma nu cheukhat pawl kha te atu zong hin te nan ma CBCUSA zong ka zoh i doctor doctor reverend aa timi khi pa lawng te bak te nan si ko cu tam deuh khi nu bak kan tlawm ne mah ca cu ni ni caan ah hin te oh nu pawl hi Pathian nih ar kan ser hnawh chan hi kan tlolh ko lo maw maw mah ca cu nu pawl zong kan chimh hna hau hi timi kha si cun a ralrin ding timi kha keimah zong hi caan caan ah training inn chungah ka cawnpiak hna i innleng ah pa pastor nih Bawi Cin hi ralrin ding si kan nu le nih vai kan nu le nih an kan uk lai an kan thuat lai vai a biachim tha ten ralring u tha ten ngai u tiah a timi pastor an rak um cu a poi tuk ka ti ni caan hin nu le pa kan i tuk ko timi hi pa pawl ca hin pa pawl ca hrimhrim hi a rak ṭhahnem tuk timi kha chim ka duh I vai caan a sau lai caah tawinak in chim ko ning la kan i tluk kan timi hi nu pawl nih hin hlan lio ah na theih ko ta Lai nu nih pa kan vat tikah Lai nu lawng hlah Kawl nu zong an si zong ah ti ramdang cu ka hei thei dih lo an si cio ko lai i makha mah pa hi ka vat a si ahcun a ka cawm lai timi thinlung put kha kan ngei lo a herh. Khakha i tluk timi ah kha a biapit tuknak a si. Maw a bani bia ah zei kan ti la khi Va le dam lo zongah khan nupi le ni cawm bak ding. Vai kha lema na bia van chok kha ma kha pawl kha te kha detail atang le ra la le. Bia kan van khi atlang vuak pi kan chim mi hrawng long ka sri sela. Detail pa kong kha ka van hal te la. Family deuh chi deuh ti kha ra te la le. A zei zei khi na dirpi mi te zei khi introduce na kan tuah ding mi ti mi te na van kan tu ti kha ka van kan forward la. Detail deuh ten kan van hal than hna la mu se mu. Se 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 se. Tha tuk na van van pe ta ko chunai na bia te kha van lim ta la na herh na Oh, ti mi tu ka chim cu na hei duh ti rua lo ka hei ti. Siseh, oh ma kha si ka hei chim duhmi cu maw ma khan ralrin ding cun pa zong nih khan kan hua tuk hlah nanmah pa ca si timi kha chim ka duhmi si. A cheukhat pa cu an dam lo tikah khan nu nih an kan cawm kho ti lo tin va dang ngeih tak si loin pa kha a dam lo si cun nu kha nih khan ṭha tein a va kha a cawm ve ding kha ma kha kan i tluk tinak kha zawn i a hlawknak kha a si. I nu le pa kha te an feminist theologian nih maw mah an timi cu a min kha cu ka hun thei ti lo te kei hi ka hun i hlatnak sa pa i nu pa hi a ka cawmtu ding tiah va a ngeimi cu a nun chung aa hlawh hlang a si te maw a nun chung a pum aa zuar si te e ma kha si lo khan te dawtnak taktak he upatnak taktak he zawnruahnak taktak he va kha ngeih i a dam lo zongah khan a dam lonak te kha i hrawm i cun cawm a herh le cawm ve ko timi te kha mu makha kan i tluknak timi te ah khan makha a rak hlawk tukmi kha si. Cun nu nih van i bia motor mawngh kan thiam tikah ti pa cheukhat nangmah zong pastor kan si nan nu kha ka thei lo. Nu motor mawngh a thiammi cu anmah tin shopping an kal kho, an vale hna an hnawh hna lo. Khrihfa upa an si zongah E ka hei chim duhmi cu nu nih kan i tluk timi thinlung ngei i te ma kha o Pathian nih kan nih zong thluachuah a kan pek ve, a rian ṭuan tu ding a kan ser ve, thluachuah a kan pek ve mi kan si timi thinlung kan ngei i kan i zuam i ahcun val ca khan tampi bawmchantu si timi te kha chim ka hun duhmi kha a si te. Makha makha hun si rih ko selaw cun atu nai ah siamah biak zong nih hun chim bantuk khan Mary Daly hna kha cu banabia khin a fem ke a class chungah kan pa pa kha duh hna lo an ti cu. Ka bantuk tai tai kha cu kan ni cu kan selo i timi kha si. Cun a banabia khin nu bak si ti te bakin hei ṭanpi pa zong kha huat ding zong kha a si hrimhrim lo. Kan i zumtu Khrihfa a simi nih cun pakhat le pakhat kha dawtnak le zawnruahnak te he pakhat le pakhat i upatnak te khan ti toidor nun kha kan Bawipa Jesuh Khrih a kan khamtu man nih aa toidor cun ziah nu kan i toidor lai lo, ziah pa nan i toidor lai lo? An khamtu hna ma aa toidor ahcun mu toidornak tu kan ngei lo i kan hmuhmi kan i cawn kan ti tikah atu ah Kawlram in a rami pawl cu a ralkap uknak hramhram uknak khi kan mit nih sau tuk a hmuh i kan i nunpi tikah hin a piangthar ngaimi hei ti bantuk, a hringṭhan ngaimi ti bantuk zong hi caan caan cun hramhram hei uk hei ti bantuk phun te thleidannak hei ti phun khi ralkap uknak chung khin kan i lakmi khi a rak tam ngai i makha heh te Bible ca rel deuh le thlacam deuh le ti pa pawl zong kha maka kha zong kha a hun her ngai ton mi kha si. Bia cu hun donghter ko ning law a bia Hillary Clinton a rak i thim lio zong ah khan ti nu si bawmh ko lai an ka ti cu, nu si bawmh ko lai an ka ti nan ten nu si mi paoh khan kan i bawmh ding si lo. Pathian bia in a nung ma, Pathian duhmi a si ma, Bible ca kha zoh ding, Pathian bia kha zoh i ti mah hnu khan zei kan ti lai khi ṭanh ding le ṭanh dang, nunpi le nunpi lo ding kha a nu hei ti paoh rumro khan cun te kan nih zong kha kan dirpi mi si lo i zapi ca Bawipa sunparnak ca dingah khan hi kan chim a herh ko kan ti i caan caan ah huat kan i huah pa ko zong ah khan kan hun chim chih lengmang le chim zong a herh ko timi kha mu kan hnulei zong khan atu siama biak bantuk ka chim ti lai lo timi hi ka ngei e ka chim ti lai lo timi thinlung ka nei i a si hmanhsehlaw Bawipa nih khan chim ding in a phunphun in lam a ka hruai ṭhan kha ka hmuh tikah khan chim lo in ka um lo i nihin i nan ka sawm tik zong hin ka hun cohlan nak hi si. Bawipa nih thim ve hrim mi ka si ko, a ka auhmi si ko tin anin zong a ka hun in telpi nak kha ka si. Ka lawm. Kan i lawm tuk, ṭha tuk. Tutan i highlight nan van kan tuah piakmi nan van chimmi chung te kha ṭha tuk i ngaitu vialte zong nih kan chimmi nan philh lo ding, kan philh lo ding ah a ṭha van nolh ka duhmi. Nu feminist kan ti tikah a hlei a hluatpi a kalpi mi zong an um ve. Siamah bia ka ti bang kan nih hi reform feminist theologians theology kan si kan kalpi mi a ti na cha bantukin nu kong kan dirkamh kan ti tikah Lai nu nih nu kong kan dirkamh kan von ti tikah hin e a hlei a hluat e ke nau thah tiang hna va dir va kamh e fangaih te hna va duh ti lo hei ti bantuk le cakho cun va le upat duh ti lo ti bantuk le cunghlei i va kainak hei ti bantuk le a hlei a luat i he chatamo ti i zei kan ti le cu va tinak pawl kha an hon chim duhmi si lo. Nu hi kan si ruangah pa nan si ruangah gender kan sinak ruangah hin a sang a niam ti hi Pathian nih a kan sermi a um lo dakaw. Nu nan si mi kan si mi hi value um Bawipa caah pa nan si mi te zong Bawipa caah value um i tluk tein ai tlukmi sinak Pathian nih a kan pekmi kan si. Nupa sinak kan i khat lo. Sihmanhsehlaw kan i dang ve ko natein Pathian hmai ah value a ngei ve mi kan hawh kan si hi ti kha biatak te i cun a bikin nu nu i neknak ti bantuk pa nih nu uknak ti bantuk pawl khi a um ṭheo tawn i hi pawl he a ngaingai te ti lo cun phundang ka chim si ahcun nunphung nih a hung hrinmi chungin a chuak deuhmi a si ti kha a tlangvuak i hung kan chimmi te tlawmpal te highlight van in tuahpiak ve hna ka duh i ṭha tuk. Si le atu cu biahalnak thliahmah an kal lai le kan biahalmi te ka van cover tu a si la tampah biahal ding kan van in neih hna ngai ca ti i van in hal ta hna ka duhmi pakhat van nolh ta ning law pa lei kok kha kan ra tung te la pa lei kong sri lo in nu hrimhrim nih hin teh Lai nu hrimhrim nih hin teh siamah biak zong nih na van telh pah cun siamah bawi zong na van telh pah mi te kha van fian deuh hal deuh ka duh mi nu hrimhrim nih hin teh kanmah le kanmah kan i hmuhnak khe nu ka si caah ti bantuk a niam deuh bantuk tahchunhnak Khrihfabu zong a si ko cu tahchunhnak a chat chairman hna nu kan van in thim lai ti ah maw upa pakhat khat ah maw ṭuanvo pakhat khat ah maw kha annih kan van ti hna tikah ei kan ti kho bal lai lo kan nih nu hi cu aw hei ti bantuk in maw kan nih hi cu ti bantuk i kan concept kan ai kan khuaruahnak le kan concept hrim ah hin kan ruahnak hrim ah nu kan si ruangah nu kan si ruangah hin kan thazaang cu der deuh kho men e thazaang chuah hau mi mu hechat le hmuipi le nam tong i lak i rian ṭuan hau mi zong thilri pipi cawi ding hna cun a va um men lai nain American te hna cu ngaingai te fimnak le thiamnak thluak rianṭuannak seh le computer phunphun rianṭuannak cun atu ramkip zong ah va si ko cang e cucun hruaitu zong ah khin te kan van i thim tikah thil pakhat kan tuah tikah a kha nangmah van ti tikah ei kei cu nu ka si le ti bantukin Lai nu nih kan lungput hrimhrim he nu kan si ruangah te le fa ngeimi chungkhar i ummi kan si ruangah ti bantuk i kan i hmuh ning hrim hi kan thlen deuh a hau ti bantuk maw kan vei deuh ko kan der deuh ko ti bantuk maw hi bantuk khi ti bantuk khi kan ngeih ve hrimhrim awk a si ko cun kan kan der deuh tiah nan ruat maw asiloah pa nih hin nan kan kham deuh caah a si ko hi cu kan nei lem lo ngaingai te ti lo ahcun ti bantuk khin zeitindah nu kan khi kan dirhmun khi tlawmpal te van langhter pah i herh le tha pek pah zong in te forhfialnak zong si ah hi deuh in ti si lo timi nan ruahnak zong kan van kan bet chih ni kula atu cu vai van thok tuah rih ning aw siamah biak van thok rih ning la cun siamah bawi ah van kal si lo te. Tawi nawn ten ka chim lai tutan cu si kan um kha ca khan a min phuin timi kha niam deuh na si lo Pathian nih nan pa tluk tein an ser ti khi first foundation i a basic foundation i theihter kan hauh pengmi cu si. Kan thiamnak Pathian nih a kan pekmi talent kan rak neihmi kan i theih lo. Cun caan tampi ah hman piak lo kan rak si peng tikah khan ka thiam rua lo tiah kan i ruah nu tampi nih. Atu a hlei in first generation hika i a rak i ṭhialmi pawl ko hi a hlei in kan si. Nan second generation, third generation cun a herh hrimhrim tiah lo tiah ka ruah. Khati i moral support i pek kha kan herh ti lai lo. Sinain kanmah ṭhirual, kanmah nakin kum kua kum hra a ngakchia deuhmi ṭhirual tiang ahcun mi hi kan herh bak. Kan thiammi a hmang kho ding kan si. Cun kan smart ko ti hi kan i theih lo nu tampi nih. Cun a si kho vemi cu hmunhma rak pek bal lo a si tikah khin vei phundang pi ah ruah a fawi te. Ṭuan bal lomi rian tahchun ah Khrihfabu chairman hna vun pek ahcun nu nih Laimi Khrihfabu a tam deuh ah ṭuan bal lomi si tikah hi bantuk hi cu ṭihnung bantuk zong in khin ruah a fawi te, lau a fawi te, shock a fawi te. Cucaah cun nu tinṭan a hlei in kan i pek ah a pakhatnak a herh bik tawn ko ruak tiah ka ruahmi cu moral support a si. Pathian nih niam deuh in an ser bak lo hi na tuah khawhmi sinak ko Pathian nih an pek hi ti hi tha kan i pek a hau. Kanmah le kanmah zong kan i zuam deuh a hau. Cun hmai kan fon deuh zong a hau ti khi tawi nawn tein van chim ta ka duh. Hello. Tha tuk tha tuk siama. Se tu kha tampi ka hun chim cang ko bantuk khan te Bible ca hrimhrim kha Pathian bia hrimhrim Pathian duhnak kha zumtu kan si caah mu Pathian bia hrimhrim kha maka thuk deuh hrim khan kan i cawnpiak kha a herh tuk te khan ka hmuh. Cun a cheukhat cu nu hrimhrim kha te Bai Pathian bia theih setsai lo khan nu kha a doh rum kha an kan doh tikah khan maka kha a poi tuk ya ti cun okay a fit ngaimi a smart ngaimi nu pawl kha kan kan hman hna lo tikah khan thleidannak a um tikah khan kanmah Chin mipi kha kan i sungh tuk timi te kha chim ka duh. I mah cun nu pa timi thleidannak hi cu a um ti lo ngai a hau i cun atunai a chim bantuk khan atu cu chim rih kan herh sihmanhsehlaw a hnu kan fale chan cun chim herh ti lai lo. Atu hmanh ah khin kan tlawmpal kan fale an khuaruah a har thleidannak ummi khi an khuaruah a har i kannih hi Pathian zaangfahnak in kan Khrihfabu hi ka chim cang bantukin WACCC hi pa pawl zong an ṭha tuk Khrihfa upa zong an ṭha tuk kanmah hi keimah pastor lawng ka si lo pastor nu pakhat um rih atu na pa pakhat le nu pahnih kan si tikah khin te kan mah hi a dang pawl ka zoh tik hin kan Khrihfa upa le pa pawl hi ka upat tuk hna timi kha chim ka duh i mah kha si atu mino cun atu kan nih mino he nu nu hruaitu paruk pa hruaitu paruk bak an si mak kan si tikah khin hmailei caan ah cun chim cu a hau theng lai lo cun sinain ten nan mah American lei background kan zoh si cun te pakhat le pakhat zumhnak aa kha lo tikah khan te ṭha tein lungfiang tein cun chim ding si ko a ruang cu keimah zong kha ṭha tein ka rak theih lo tikah khan zei kan ti lai feminist theology cawn hmanh kha rak duh lo i ka hun cawn i ka hun i fian nak khan cun mi kha khi ka hun i fian tu na nu dirkamhnak thinlung te kha kun nei deuh mu cun khi bantuk si tikah khin te a fawinak cun thleidannak a um tikah hin mipi kan rak i sung tuk i kan i sung tuk a bani bia ah Kawlram ah kan zoh tikah ti ralkap chan ah atu rei ah khin hei zoh law ka tu kan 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 pu simi kan upa sim bu mu thong zalian ti ko ma khi paral tha si ral doh zong a thiam taktak cu i amah bantuk te Khrihfa a simi taingta a simi kha thleidannak um tikah khan an reng an kaiter ti hna lo cu an reng an kaiter ti hna lo thleidannak um tikah cun mah kha a ṭhat lo tuk ning kha mu mah kha si mah kha thleidannak nih hin zei kan ti lai mi a ṭhanchoter lo i thil ṭha zong a chuahter lo mah kha Bawipa nih a duhmi si lo i mah kha si a cheukhat nih cun zei kan ti lai quality qualification ngei hmasa u mah hnuah equal nan ngah lai an ti a si lo equality right a rat hnu ah khan qualification zong kha aa fiang ma ti khan si ho paoh nih kan theihmi mu mu thong zalian kan lak hun du i ma kha se ma ca cun chim a hau ko i chim a herh ngai atu bantuk na mah atu pa pawl hi kan upat taktak hna atu i a kan hruaimi zong hi te kan mah nu bantuk nin nan kan halmi zong hi Khrih lungput nan ngei ka ti ka lawm tuk Khrih lungput hi ngeih lo khin Judah phung nu serhsatnak tu kan i lak deuh mi ti cu a rak poi tuk ah ka chiah mi si ka lawm. Ṭha tuk siseh. Sia Tluang, nan Khrihfabu hna nan nu bu pawl hei ti bantuk hna ai kan ni cu nu kan si lai kan te kho lai lo ti phunphai hna a timi an um ve maw nan ni bu? Sia um de he um de he. Eh, siseh siseh vei he a biapi mi kan nu le zong nih nan theih ve dingmi cu nanmah le nanmah kha a hme le nanmah nanmah kha hawi tluk lo le nanmah le nanmah kan te kho la a bik leadership ah te American cu nu hmanh nih president an i cu cuahmah cang caah cucaah vawlei cung pumpi hmanh uk kan i timh lio ah khan Khrihfabu i nu upa ti hna ei nu upa kan ṭuan kho lai lo ti bantuk Khrihfabu chung i cawnpiak phungchim thiam zong ah kan ti kho lai lo ti bantuk hna i kan ngeih lo ding kanmah le kanmah nu ka si ruangah timi san kan tlai lo kan thiam lo kan ti kho lo kan nih cu ti bantuk lungput lai nu nih kan ngeih ve lo dingmi pa bantukin Pathian nih a kan zaangfah i kemkik lo ah Bawipa ca nung kho Pathian sunparnak ca a zei paoh tuah kho Pathian thawng ka se ti mi lungput kan ngeih ding kha a bikin third world country pawl ramthumnak hna hin cun fim chan le a hong si deuh cang i nan van i ning deuh lai nain Laitlang lei hrimhrim ummi le bang cu nu tampi hi cu i i vai ah inn lo tang zohkhenhtu le nau zohtu le ti hrawng hrang men bantuk i kan i ruah dingmi kha kan young generation pawl atu hmailei kan chimh hrim ahcun tlau chin lengmang nakhnga ding tein awareness an kan pekmi si lai. A ṭha tukmi si mah hihi kan hman thiam ding zong hi thazaang pek kan in duh ngai ve hna. Si le a chungah van lut pah thiam ah si law atu cu family in ka van thok lai. Family in ka hon thok lai i cu dih hnu ahcun hi chat pawl hna cu sia tluak nih van kan hal thluahmah te la le sia cung bawi hop zong nih van kan hal thluahmah ve te lai i family in van thok ta ka deuh. Atu chungkhur khar ah hin teh nan va le pawl va le pawl nih hin nu si ruang ah hin maw a nu fa nih na holh tam awk khi kan lai phung zong um ko lo ma khi ka palh sual ma nu nu cum nu cum le khuang cum tha ti bantuk phunphai hna kan rak nei tawn i kha kha ka tu ah hin zapi zara zong nih an vai tlaih mi zong cu si ti lai lo nu hi kan vuak la kan cumh peng la ti zong he kan ka zong hmanh nih khan a cheu lo a phung tluk hmanh kan thei huaha ti lo le ti khatiang khan a hong tlau thluahmah ko asinain a tlau rih lo kho men cheukhat ahcun practical ah nupi le vuak a hmang cuahmah mi kan um rih men lai nupi le thazaang der ruangah ti a hmangmi kan um men lai cun nu rian pa rian ti bantuk khi Reverend Dr. Thla Ar Boy hin XGS nih khan nu rian ka thei lo nu rian um lo pa rian um lo rian timi lawng um rak ti e amah ngai ka ti e kha bantuk te hna kan nu rian hei ti bantuk pa rian hei ti bantuk te hna kan hun thleidan rih ning hei ti bantuk maw cucun va le hrim zong nih hin nupi le kan hmuh dan hna he hei ti bantuk maw cun nu zong nih ai a va cungin ai hmuhmi hrim zong ah hin hei ti bantuk maw cun chingkhurkar family i kan i hruainak kong zong ah kan i hmuh ning ah va le te nih nupi le kan i hmuh ning hna hrim zong ah hin zei khi kong he pehtlai hin nan ruahnak zong van kan langhter deuh hnik law hi zawn ah tin tin a si awk salai nu le va ti bantuk ti bantuk a si awk salai hi bantuk ti ahcun hi bantuk a si an tin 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 zong a si awk salai ti bantuk maw cukot va le zong nih tin tin a si ve awk hau nu zong nih hi tin tin a si ve awk a hau ngai ngai tak te ti lo tin tin nan kan ti awk salai lo ti bantuk maw kha bantuk tiang te hna zong kha Bible ning si zong ah phunphun ning si zong ah te kha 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 he pehtlai in tlawmpal van kan chim rih u law tu cu siama bawi ka van thok tuah lai aw. Siama biak kan thok sa ti ka duh ngai. Siseh. Okay. Namah nu si namah nu a poi lo ho ho po nga. Poi lo mo ka hun chim ko lai i siama biak ni khan hun pe ve te ko salo te chungkhar cu a biapi taktak a biapi tuk i Pathian ke na hun kan hal duhmi zong kha kun i fiang ka ka hun fian deuh lo ka palh cun nangmah zong nih te ka ngaithiam lo hal zong ka hal ṭhan te lo mu e kei cu fa ka neih di hnu pi khin Bible siang kai mi ka si e kan kan pa nih hin tuanpi zong khin hei duh tuk lem lo na tein a hnu ah cun Bawipa nih a ka auhnak kha a hun i fian ve tikah khin a ka thlauh ti lo e ma ti khin si e a rak biapi ngai cun Pathian rian kan ṭuan tikah hin te kan kan vale kan fale kha Bawipa rian ka ṭuan tiah nu kan sinak nupi le kan sinak hringtu nu kan sinak kan rian hun tlol i te dih khan cun te maka kan i ralrin ngai hau ve i zei kan ti lai minung cu taksa in a nung rihmi vawlei cungah a nung rihmi kan si tikah khan kan vale zong kan chungkhar kha ca zong kha ṭha tein ruat pah bu te khan te mah khan kanmah zong nih khan rianṭuan ning zong kha kan thiam ngai a herh ve timi kha keimah lei khan hun chim ning law. Tu nupi chuat thei ti bantuk kha cu te kei kei ka tong bal lo. E sinain te atu na chim bantuk khan atu ram ah hin a um rih a um rih i a ṭhat ngainak cu zeidah si kan ti si cun Pathian kha an ṭih lo i nupi le kha ṭhuat cu an hmang i nupi le dawt ding pakhat le pakhat i daw a ti nain an kut kha a zo tawn i atu cu te ram ṭha cu na theih bantukin nu kha dirkamh cu mu nu dirkamh ti si lo kha bantuk i duh paoh i mi va ṭhuat te hna kha a si khawh lo tikah khan te mah nih khan tampi a ralrinter ngai hna i a ṭha ngai rua te mah kha kha mu a ṭha ngai mah vial ko selaw a dang hal ding um sela ka ka Kha zawn ah khan siama biak zong na van kan leh pah chia ṭhuat kan ti tikah khan siama na te na chan ra lai ke Lairam hna an cun ki kut ke physical abuse kha abusive kan hmang rih maw sina American le ram thumnak ah physical abusive cu um lo men lai nain verbally me emotionally abusive ka um kho ngai men um kho ngai mi si tiang nu nan si ruang ti bantuk khi maw O khan bantuk te zong kha van kan cover piak chih te ulaw a hal zi he tampi ka thiam lai lo nain idea family base kha idea kan hal duh mi hna si lai. Sama biak seh man chim tuah. Tampi kai lawm. According to the Bible ti bak ai tlaih mi hi a caan caan ahcun a buaithlak mi kan tam ngai. Cawnpiaknak zongah kan theih lengmang mi kha Efesa dal nga cang 20 le cang hnih kha lak riangmang in nu le hna va le tangah nan i dor lai ti bak in khan dihter mi. I Bible ca a dih tiang rel loin duhnak can lawng rel kan ti la cu khi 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 bantuk sermon zong khi kan ngol a hau tiah ka ruah. Khrihfabu nih khi khi bantuk nih khin family i abusive behavior hi a chuahpi tiah ka ruah. I a tanglei ah khan 22 nak lawng bak kan rel ahcun nu rian lawng bak si. Nu nih vale kha upat ding si ko sei an si hmanh ah. Sihmanhsehlaw 25 tiang kan van rel ahcun pa nih a nupi kha a pum ai dawt bantukin a dawt ve lai ti bak si. Le a ngaingai ahcun dawt le upat hi ai lo. Dawt loin ahohmanh na dawt lomi kha na upat kho lo. Ka dawt lomi kha ka upat ka ti zongah a lakka bak si. Cun dawtnak a rat ahcun upatnak a lulu in a ra. A pahnih hi ai thuan. Khikhi nuva kan i pehtlaihnak ah a si tiah ka ruah. Kan i dawt caah kan in dawt hna caah kan vale kan in upat hna. Cu bantukin vale nih nan kan dawt caah nan kan upat ve. Hi pahnih hi ai ṭhen kho bak lo. Upat ngang i dawt lo a um kho lo. Cun dawt ngang i upat lo hi a um kho fawn lo. Na dawtmi cu na upat bak i na upatmi cu na dawt bak. Hi pahnih a kal ṭi ahhin cun chungkhar hi zei kan ti la hi a kal siarem tiah ka ka cu ka ka zumh. Cun kan i ṭhitum lio i bia kan i kammi hi every single day kan thawhka in remind kan i tuah peng dingmi kan philh lo dingmi thil pakhat a si fawn. Chiatnak ah ṭhatnak ah ka dawt lai ti kha a ṭhatnak lawng ah kai hrawm lai ti si bak lo kan kan biakamnak hi nifatin kan nunnak hi kan i kam ṭhan lengmang dingmi biakamnak a si. Cucaah cun abusive behavior a neimi cu biakamnak a tlinh lomi kan si. Cun nupi le a daw taktak lomi, cun nu zong hi abusive behavior a neimi kan si kho ve cu. Pa lawng si loin nu nih vale a hrem taktakmi kan um kho ve. Khi thazaang in si loin thinlung in nuam lo ko in mu innchungkhar ah lungrethei ko in nu zong nih tuah khawh ngai si. Khakha verbal abuse zong a si kho. Mentally san na tlai lo tuk ti nang cu hawi dang pa he nan i lo lo ti ti peng zong khi mentally abuse tuah a si. Abusive behavior a neimi kan si sual ahcun kan biakamnak hi Bawipa hmai le mipi hmai bia kan rak kamnak hi nifatin renew a tuah lomi kan si ti hi a lang chungkhar ah. Cun kan daw hna lo, kan upat hna lo, Bible ningin chungkhar kan dirh lo, kan zul lo tiah ti khawh a si. Kha bantuk tete kha kan tam ngai. Nu zong nih pa kha abuse a tuah khawh, a fale zong a tuah khawh i pa zong nih nu kha abuse a tuah khawh. Sinain kan chim bantukin hi the structure of dominion timi hi cu i uknak, i tei duhnak timi chungkhar ahcun hi tlang cun a cimh lo ahcun zeitik hmanh ah chungkhar nuam cu kan si kho bal lai lo. Ziah na pum cheu si ko mi kan hnak ruh a si tiah pa nih nan kan ti ko mi nih cun ka va nakin a ṭha deuhmi ka si ti cu a herh ṭung lo. Kan pum kan i dawt bantukin kan vale an ṭhancho cu kan i lawmh ding si. Cu bantukin vale zong nih nupi le an ṭhat le an ṭhancho le ca an thiam khawh le siang an kai khawh cu kan duhpiak bak hna ding si. Khi chungkhar ah hin khi pianphet bantukin maw ai zuammi bantukin nupi le va le kan lungput a um ahcun kan lahkhah ruang zongah i sik fawi te. Sihmanhsehlaw chungkhar kan dirh cang hnu hnu cu kan chiatnak ai hrawm ding kan si. Kan ṭhatnak ai hrawm ding kan si. Ka chim zungzalmi arzani hla ṭheo van i hlan rih ning law hla lu chit dah maw ho chit lu hlah le ti kha kan i dawh ruangah dawt si loin dawt ruang tu ah kan i dawh a si ahcun kan chungkhar cio hi abusive behaviors a tlau ko lai ti khi ka ruat. Le cucaah cun nupi vuak hmangmi va le nihsawh hmangmi kan si si ahcun Pathian hmai le minung hmai bia kan rak kammi kha nifatin kan thinlung ah remind i pe ṭhan usih, renew tuah ṭhan usih law hi kan nun can hi kan ṭhinh khawh lai tiah ruahnak ka nei. Na hal duhmi kan kheng deuh dek maw? Oi lo, ṭha ko, ṭha ko. Ah, ṭha tuk pa ka van hal ve tu a thing thala. Sia Tluang, na pastor dirhmun caan saupi ṭuan cangmi le kan society zong a hmu pengmi na si kan si ko. Pa pawl nih nu hi kan vei ah khi nu an sinak ruangah ei ai lo lomi cu na thei na lo in na holh tam hlah timi biafang le nu fafa nih na holh tam hlah timi biafang ha khat lo. Na thei na lo na holh tam hlah timi cu theih lo ruang ah thei lomi nih cun holh lo in kan um deuh ah a ṭha timi chimh cawnpiaknak a si. Sihmanhsehlaw nu fafa nih na holh tam hlah timi cu nu a sinak identity kha a nu sinak ruang bak kha i lak riangmang nu na si caah a holh ding na si lo na holh tam hlah ti bak kha kan hun chimmi hong si tikah khan ti a khat lo le cucaah kan chim duhmi cu na Khrihfabu ah hin teh nan bu kha cam va um la lo nan bu cu mi ṭha lawng te nan va si ko nan bu lo ah ai te si le te na hei hmuh khawh tawk tete chungkhur khal na hei ruah khawh tawk ah pa nih America country zongah si ah khi ka lei si zongah pa nih in nu hi cu nu an sinak hi i lak riangmang deuh in kan nek deuh ko hna atu zong hin kan si cuahmah ko tiah na ruat maw siloah zeitindah na hmuh ve reng ning ah nu kan nupi le hrim nu hrim zong dah a si den si lo pa ca si ko cu kan i nek hna lo cu na hei ti ma ah si lo ti kha te analyze van to ve to van chim na ruahnak cun sia cung bawi zong kha pastor pa zong kha khate khate na van chim ve hau. Siseh na van kan hal le kan i lawm. Tuah siamah biak le siamah nu bawi tampi nan van chim cang le kan i lawm nanmah nu lei kam in mu. Tunai ah siathleng nih van halmi te kha hal phu te si a biapi taktak mi si tiah ka ruah ve. Zeiruangah ti ahcun atu kanmah ṭhirual in a cunglei siamah biak i chim bantukin kanmah ṭhirual a tanglei deuh Kawlram i refugee a rami pawl nih hin cun kha ruahnak te kha a tlau kho deuh rih lo tiin ka hmuh. Cu a tlau lonak cu zeiruangah kan ti tikah cun Kawlram i kan i ṭhanpimi a si caah khan Kawlram i kan contact ahcun nu tuah ding, pa tuah ding ti khi kan nu le kan pa nih maw rak kan cawnpiak maw, kan u le nih maw rak kan cawnpiak cu kan hngal lo nain kan i ṭhanpi. I hika ah hin kan fale zong aho nu an si zongah pa an si zongah a chimh cawnpiak kan thiam hna ahcun nu zong kha an ṭuanmi ai khat, pa zong an ṭuanmi ai khat ti khi na ka halmi ka van chim hlan ah chim ta ka duh i keimah i ka tonmi te ka fale ciocio si ko zongah hika i a ṭhangmi kan fale cu nu an si ah pa an si ah a fial zia te kan thiam hna si ahcun khengṭawl zong kha pa nih an ṭawl cuahmah ko, hmunphiah zong an phiah cuahmah ko, nu rian e pa rian e ti kha annih nih an i timi si lo. Sinain upa deuh kan pa le kan ti ko lai cu kanmah ṭhirual nih cun tu ka chim bantukin Laitlang in kan i ṭhanpi tikah khin atu i na van chimmi te nu fafa nih dai ko tiah kan timi a sullam kha cu tunai i vei ah hmurka in abuse timi siamah biak i van chimmi ah khan pa hi a caan ahcun a holh tlawmmi an tam. Cun a holh kho lomi zong kan tam. Nu i a holh deuhmi an tam tikah khin nu nih van chim tuk van chim tuk tikah pa nih a tei lo tikah khin nu fafa nih na holh tam ti khi a um rua dah tiah ka ruat le khi lio caan te ah khin nu zong nih nan ruah ve hi ka chim awk a si maw? Kan pa si caah ka upat awk si, ka dawt awk si ti khi ka hmaizah awk a si ti te khi thinhan lio cio ahcun aho cio paoh cu thin i sum khawh si lo caah khin khi kan over deuh ca khi a si kho men tiah ka ruat le a hnu tu ahcun an i ngaichih ko lai ti khi ka zumh ve. Pa zong nih cun tu nu fafa nih kan ti mi khi a si rua tiah ka ruat le tunai pakhat te na van hal mi ka zeihmanh si cu. Oh, tunai ka ka hrawng ka si ko. Vai kan Oh. family family zei kan ti lai kan family hi Taiwan chungah hin pa nih Ai nupi khat le deuh hna lo kan na timi te kha. Oh, si hlah kai ti ding cu na holh tam timi sisawh le nu fafa nih na holh tam timi khi a khat lo ti bia. Nu fafa ti le cangka cun nu sinak bak kha kan hun lak i nu nu a si na holh tam lo ding holh lo ding ti khi idea so kha te kha kan hi ka van in compare ter bia sin na van kan cover piak i kan lawm. Tling ngai ko tiah ka ruah. Sia cung bawi te vai te nangmah te zeitindah na hmuh ve ning pa nih hin a kan si deuh lo na hei ti maw pa nih hin a thlen deuh kan hau ko na hei ti maw siloah kap hnih zong in na ruahnak van chim ve tuah. Keimah pumpak hmuhning cun atu ah sayama ah biak seh siangṭha nu seh sayama bawi zong nan van chimmi chung khan tampi kaa lawm i cun an concept an ruah ning chungkhar ah nu le va karlak ah kan sining tete an van langhtermi hi a hlawk taktak tiah khi keimah pumpak nih kan van hmuhmi a si. Cun hika zawn in na van chimmi chungkar ti khan cun kei keimah pumpak i ka hmuhmi cu khatalei in siamah ma biak nih a van chimmi kha ka van cher ṭhan ahcun tam Laimi tampi kan concept kha ko ko ca khan vai ah nu cu an holh tu awk si lo tiah timi kha kan lak i a cunglei contact le zeidang kha kan lak lo tikah khan kha bia kha kan hmang tiah ka ruah. Kha bantuk kha vai ah mi chimnak nih mah nih ton ṭung lomi hmuh ṭung lomi kha chim kan hmang fawn ahcun chim kan hmang tikah khin khikhi pakhatnak ah kei cu kan si ti khe Laimi kan concept ka van hmuhmi si. Cun a bik in keimah nih ka lang ka chim ka chim pah lengmang mi cu zei si ta kan ti cun vai ah Jesuh Khrih nih kan hnung zarh ah Bawipa thawhṭhan kan hmang i Good Friday ah Jesuh Khrih nih vailam cungin mi vialte kan caah an van langhter mi chung khan a van tel pah natein cungah vailam cung khan kan zate ca khan a nunnak a pek i Jerusalem puanzar kha a lu in taw tiang bak a cheu ko. Kha kha thleidannak kha ka zawn khan a chah bak ko cang fawi cun a nu le pa kal zong zong kan chim chin mu a chah dih cang ca khan kha kha kan a khat tiah timi kha keimah pumpak nih ka pom mi si. Le hika zawn zong hin kan langhter mi cu kanmah Khrihfabu chung zong hin a zei si hmanh ah nu zong hi upa kan thim ve hna la tiah ti hi ka chim pah na tein an cohlang kho lo ngai kan nu le zong an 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 cohlang ngam lo fawi cun kan nu lila nih hin an an ngam lo fawi cun la cheukhat cu tunai in siama ma biak na van langhter mi chungah nu ti ko nu rian a ṭuan bal lomi te hna zong rian kan van pek hna tikah sining position kan van pek hna tikah khin zei kan ti la record te hna an thiam tuk ning khi van hmuh tikah khin thiamnak tiah timi pahrang rak pekmi ding khi um Bawipa nih an kan ngeih cio ti khan kan hman thiam hna asin kha an tuah bal lo an ti bal lo tiah timi khan si loin hi capability kha an rak ngei hrimhrim ko tiah timi te mu kha zong kha ka van langhter duh le hika zawn ah ka hei langhter chiah chiah taktak deuh mi cu nu fafa nih tiah timi ah sia tluang chimi khan kai ṭawng ngai hika zawn ah US ram chung a chung Pathian rian ṭuan cu ka van thok mi te si 2011 Pathian rian ṭuan kai thawh i ICBC chungtel in Texas lei ka kal i hika zawn chung i hi ka lak i ka hmuhmi Khrihfabu te kan chawhnak te zong a siseh ka kalnak te zong ka hmuhmi hin tam deuh cu vai ah nu hi kan chim kho deuh ti ko si law an chim kho deuh tikah khan pa hi chim kho lo deuh an tam tikah nu fafa nih tiah timi kha innchung ko kha zingzan tim tikah khan bia elnak um tikah khan a caan caan cun an zuan hnawhnak hna kha um cun chikhat talei cu kan lo cio lo la pa hi a chim kho ngong mi hi rak um ve si fatiak khiat chung chiah piak ti bantuk khin kha bantuk pawl khan cun zei kan ti la an chim kho tuk ve hoi tuk ve mah ti khan nu kha zei kan ti la kut ke zuang ve le innchung kawlkar zoh ti khin a chim kho lo dah paoh hi kut kut a zuang mi hi an si tawn tiah timi hi keimah pumpak ka hmuh mi si le kha kha cu zei kan ti la nu fafa nih tiah timi kan ti kan man ti ti khin khat talei cu zei kan ti la a tlamtling cio lo cio mi kan si ko bu khin a kan lai i kan tuan deuh i fawinak cun nu ruahnak tivaral pat hlah hei ti bantuk pawl kan rak lak mi mi pawl le kan Bible i an kan rak cawnpiak mi kan pale nih an duh deuh mi te an rak lak i kan rak cawnpiak mi ning in khate kan theihnak khan kan kan van hmang mi hi si ko rua ti hei keimah pumpak hei ruah mi si tampi ka lawm. Tha tuk vai ah Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih voikhat i phung chimnak i capo a saihmi ka ngaihmi kan i chuak ngaimi cu keimah zong nih ka chim i a hmaan ngai tiah ka ruah. Capo sinain anih khi biatak tete kha tampi a chim tawn i ngaih ngaih ṭha a si. A chimmi cu nu pawl he an kaa dak tuk le nu cu biaphuan maw thli tein an kaa dak tuk le tiah an rak ti tawn hna le tu cu Khrihfa upa pa pawl he an kaa dak deuh cang ti. Meeting an tuahmi vialte he chim lo ding tiah pa lawng te meeting an tuah dan Khrihfabu nih kan theih viar an ti. Cucaah cun tu cu nu nak pa he kan kaa dak deuh cang kan chim kho deuh cang a ti. Sia cung bawi na van chimmi kha ka van ruah lengmang ah voi tampi a si ngai tak ka ti. Kha si le tu kan van chimmi he pehtlai ti khan thil dang dang kan van kal hlan. Siama bia kha ka hnih thum ti chap ding nang van ngei kho men e. Van peh ta la cu dih hnu ahcun khi phun dang deuh biahalnak ka van tuah ṭhan ta la mu. Kai lawm. Kan nu lei nu lei kong i feminist theologian ah hin mah hin pahnih in van ṭhen ta u sih ti. Sexual feminist theologian pawl nih an timi cu inborn nature hrimhrim hi chungkhar ah nek kan sinak root cause a si ti kha an chim. Cun gender feminist theologian pawl nih an duh ve lo ma kha inborn nature ruangah a si lo gender pa nih hi rian ṭuan ding nu nih hi rian ṭuan ding timi culture nih influence a van kan tuah i kha bantuk i kan van i ṭhanpi ruangah hin nu le pa thleidannak hi chungkhar in ai thok timi te kha anmah view pahnih zong ah hin ai el. Oh. I asexual feminist pawl i an chimmi tu khi cu tahchunhnak ah Africa ram ah cun nu cu Africa ram cheukhat ah mu a ram dihlak ka ti lai lo nu va a nei cang lai timi cu nu i nuva sualnak tuah tikah zei kan ti lai a ngaimi cu upa deuh lawng te nan si ko lai ca khan chim ko usih law nu nih ai nuamhnak a feeling a khannak te khi tan piak ta si. Mah kha kha tan piak hnu lawng ah khan nu kha va neihter a si. Kha bantuk te hna kha a um tikah cucu sexual feminist theologian pawl nih cun khakha upama tampi an lak ve mi si. Cucaah cun kan kan van nu le nu le pa chung kan van chuah bakin nu kan sinak nih hin thleidannak chungkhar ah a chuahpi ti kha annih pawl nih cun an dirpi. Gender pawl tu nih cun gender role culture nih hihi cu pa nih tuah ding, hihi nu nih tuah ding tiah von timi bak hin chungkhar ah nu neknak le zeirel lonak a chuak tiah an ti. Laimi sining in ruah ahcun a pahnih hin ai fonh tiah ka ruah. Ka palh kho men mu. Nu nau an von nei rian an ṭuan kho ti lo. An duh tawk in an cawl kho ti lo. Khi tikah a rul a tlau caan tampi ah. Cun nu cu an chuahka le vei inn i an ṭhan ning in kanmah hmanh kan rak tuar cu an rak kan ti ko cu ve in kan ngakchiat lio ah nu lawng te nan si nannih chung cu phun tungtu pakhat lawng nan si tiah an rak kan ti peng cu kan pawngkam minung nih mu elo an mui chiat tuk ning le hi nu lawng te si an hei tam hoi ning va tong lo ding lawng te hei ti ko cu nu pakhat i target an rak tinh piak mi cu zeitluk in dah quality a neih lai zeitluk in dah amah ten a ke in a dir khawh lai timi nakin zeitluk in dah ai dawh lai zei bantuk va ṭha dah a neih lai ti kha culture nih defined by culture khi si culture nih nu caah san hnung a rak chiahmi kha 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 hi pahnih te hi vei Laimi kan piahtana chungkhar i kan piahtana cu si rua tiah von bet ta ka duh lai lawng. A ṭha tuk ee, kha chung te maru te na van kan chimh kan lawm. Siama bawi pakhat te khai sexual he van i pehtlai khan kan concept zong van tuak le maw biblical li zong van kan let tuah la. Hal kan duhmi cu upa lawng te kan si ko caah maw. Tahchunhnak ah pa tampi cu nungak tampi a va ngei, nu tampi he a va it, nupa sinak a va tuah i a cah ningzak a si lo men lai. Kan khi mipi nih kan hmuh dan society nih kan mit ah khan ti. Sihmanhsehlaw nu pakhat cu pa pakhat he kha bantuk i a kong theih a si ahcun a min a chia colh. Society nih khan bel nang kan neh colh. Ti le khate kha bantuk te hna ka lila zong khate Bible kan cawnpiak ning zia nu va si ruangah pa va si ruangah timi kha a si awk sa ko kan hei ti la maw maw zeitin dah van kan let ve tuan hek. Ai, siseh, ma cu ka bantuk tete zong cu thleidannak in a rak rai mu. Thleidannak te cu nu cu dai tein um ding khan zei paoh kha hun a hun rai te. Nu le pa hi tlawmpal te tuan deuh i khan hun bet ta hun duhmi cu atu ram ram ṭha kai kan phanh hnu na hin te kei hun ah ka hun hngalh lo mi cun Laitlang lei zong zeidah um ti cun te hika hin cu kan chuah hlan bak hin thleidan so. Zei zei dah si te cun nu te si ahcun zei khala dah si lai mu na thei ko khi te pa si ahcun timi khi kan chuah hlan bak in theih dan si cu mu. Nu angki ke newborn baby ca khin black te hna ti blue te blue black te hna um lai lo cu. Nu ca khin o cun pa ca khin yellow pink color te hna um lo cu ti. Mi hi ka lei cu kei ka hna ka thei lo i ka tu ka tupa le pahnih bak kha te nu khala ka phorh sual hna i an ni chuak tuk i ya ma cun dulam ka hun ti hna i ma khan ka fale nih mi cu nu ta pei si cuan ka ti. Ma kha chuah hlan bakin anmah nih thim awk zong an anmah nih a thim zong an i thim khawh hlan in dawh kanmah nih kan thleidan hna cu mah kha kan i ṭhanpi tik mah kha a rak poi ngai mi si i maka ram hika ram thumnak an hei chim usula te maka kha si cucun lai lei khi hei ruah tikah khin ti zeitin a um ti cun nu te a si ahcun nu te a si ahcun ti tu nu te kan tuah piak hna i nau um te hna seh um kheng kan cawk piak hna i ti rawl chuang te seh timi khi te a si ti khin mah ti te khin kan i ṭhanpi cu poinak cu mah cun pa cu bawlung te hna an cawk piak hna motor te hna an cawk piak hna meithal te hna an cawk piak hna mah kha si atu ram thum ah kan hun phan tik cu nu zong nih motor kan mongh ṭhiam cu salama nu atu ah nu zong nih meithal in tlai nu zong nih bawlung an an rak an an chui maw man tuk tik khi si mipi nih kan rak thleidan hna i an chuah hlan in an chuah ka in ti bantuk kan rak thleidan hna tikah khin khakha zei kan ti lai a rak poi ngai ngai mi si mah tikah khan lai tlang tang hun chap than ning law nu cu siamak silio an timi cu tangli tiang kha an khua um khuate ah mu tanga si cun a ṭa le lawng kha tanga kha khuadang ah an cawnter hna Nu cu khuadang ah na kal lai lo an ti. A cheukhat tang sarih, tang riat an cawnter duh ti hna lo. A cheukhat tang hra university kai selaw nu le pa cu nu cu mi ca na si ko lai. Degree lak na hau ti lo. Pa a ṭa lawng kha kaiter. Hei ti bantuk te hna kha si tikah khan kha bantuk nih khan zeidah a chuahter kan ti cu nu kha fimnak a cawngmi an kha an tlawm tuk cang. An tlawm tuk cang ti kha atu kha kan hmuhmi kan i cawn lengmang ka ti bantukin kan hmuhmi ah khan nu pastor zong an um ti lo ti nu siama te le nu khi hruaitu te hna zong kha lai lei te hna kan hmu lo tikah khat kha kha nih khan ti influence a kan tuah tuk i makha a rak poi ngaimi kha si. I atu nai na hun hun ka halmi kong he aa pehtlai khan ti A hlan ah ka rak ti tawnmi cu pakhat kha an chim bantuk khan nau pawi nau kha hun pawi i mah khan a nu lawng te kha thangchiat seh te khan mah cu vai kha a vui hnihnak kha mah kha ṭhiamṭhiam ah khan a si ṭhan a vui thumnak tiang kha hun si ṭhan mah kha si nu lawng te kha an rak ti ka hei timi cu ah mah mah hi vai nu belte hi to ka tlaihhrem khawh kan si cu pa cu zei duh lo cun tlaihhrem khawh si lo cu vai pa cu a duh ve lo cun si kho lo cu ti khan mu a ti zong khan ka rak ti ma tikah khan kanmah nih khan zei paoh kha khi theihthiam ngai le cun hika lei hin cun mi kong zong ka vai ceih tuk theng ti lo i te kha ta lei khin a va ṭha ngai i nu an si ruangah pa an si ruangah hei ti bantuk mu pa lei ṭanh tuk lo nu lei ṭanh tuk lo zei paoh kha kan balance thiam ding kha a biapi ngai timi ti kha chim kun duhmi si. Donghnak ah pakhat keimah nih kan hal hna lai i cu pin hi Khrihfabu chung i rianṭuannak kong pawl kha sia tlawng le van kan hruai ve la le tangmi zaangfahnak tuan ka pakua cheu tiang kan te pah nawn nain vei ah kan ceih dingmi a tam pah le kan siamah te zong kha van in hne ko si le pahra tiang cu nazi cheu cu van sok ta ko seh law atu kan timi kha si kan miphun nih kan ruah hau tiah ka ruah ve mi cu taktak ngaingai te ti lo cun zum lo tu kan rak si hlan ah thingpi lungpi khuachia kan rak biak lio ah kan nunphung kan rak kal tawnmi hlan lio chan cu thingphurh chan lo thlawh chan thazaang rianṭuan chan a rak si. Cacawn lo lio, fim lo lio, thiam lo lio, hngalh lo lio a rak ṭhangmi an civilization in a rak ṭhangmi kan rak si. Cu lio nunphung nih cun phunphun in nu cu nu cu cu bantuk kha bantuk ti bantuk atu ah nupa sinak sek tuahnak kong tiang siseh, family kong family dynamic ah siseh, society khi chung khi zei kan ti lai cu kan mipi kan i pehtlaihnak ah siseh, a phunphun in cucun Khrihfa kan hun can kan ti tik zong ah cun a hung rat tikah Kha bantuk thil kha tampi kan ziaza kan nuncan pawl kan rak i ṭhanpi mi um. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ahcun Pathian thawng in fim chan zong a hung si cang caah kan nunphung vialte kha Bible ning si maw si lo, nihin ni caan ah tihin a si awk si ti maw, hruh chan i a rak kan kalpi mi si ti maw ti kha ṭha te i define kan tuah ṭhan i ngaingai tek ti ti lo pa zong nih Bible nih ngaingai tak te ti lo cun fawinak i kan chim si ahcun nu sual he a poi khun le pa sual he a poi lo kan tinak zong um hlei lo e. Cucaah cun sual cu Bible nih a nu ca zong ah a duh lo i pa ca zong ah a duh lo mi si. Pa ca zong ah ningzak nu ca zong ah ningzak a ti ko mi si ko caah kha bantuk tete tiang i kan kal dan vialte hi biatak te redefine kan tuah ṭhan kan zoh ṭhan cu a herh bak ti cu el awk ṭha lo si tiah ka ruah. Le he pehtlai in van hal kan duhmi hna cu kan siamah te zong ta kong a tampi lehlam nan si kan Bible ca hi si. Kan Bible ca kan hun ti tikah pakhat i van ruah chih pengmi cu Bible hi Pathian bia si kan ti ko lio ah cu Pathian bia lila cu zei bantuk hruainak le zei bantuk nunphung nih dah chungin dah rak lak i rak ṭialmi le rak kalpimi a si timi hi hon hngalh chih ka hau. Caan caan ca biafang lawng bak i lak awk a ṭha lo. A culture a nunphung chung i van zoh chih ve kha hu tikah Laimi tampi nih nu cu dai tein nan um awk si ti zong kha a ra cak cang tu kan ten sa cun nu cu dai tein nan um awk si holh lo tein nan um awk si hei kan ti hoi. Oh te bantuk mu. Cun a bikin Korin chung hrawnghrang cakuat pawl zong kan van lak hna nu cu pastor nan ṭuan awk zong si lo ti bantuk mu dai tein nan um awk si ti bantuk khi hong si hoi. Nu cu nan vale tangah toidor tein nan um awk si ti bantuk te pawl hna ka hong si tikah biakam hlun zongah cu cu ti bantuk kan lak lengmang tikah hin zeitindah mah hi kan rel lai? Bible ca nu kong kan lak tikah a bik in kan lak tikah a zeidah kan hun theih chih dingmi a um hnga? A nu kong lawng te kan lak i cuti kan lak ko si pa kong ah teh hitin nan zia nan lak ve ne lo ti kha hna khi na kan van ti awk ding hna khi um maw? Kan hon fian ding ah tu i a ngaimi vialte nih kan mipi nih kan hon fian ding ah Bible i nu kong kan chim tik poah nu kong kan ceih tik poah nu kong Khrihfabu kong he a pehtlai sia chungkhur khar zongah va le tang ai cu tang ai bang i kan ti tikah hin a zei khi dah kan hon theih chih peng ding mi le a zei khi dah kan hon hngalh chih peng ding mi le a zei khi dah a biafang ning in apply tu awk ṭhalo mi a chim duhnak i kha lio boruak zoh chih bu in tu chun ah zei bantuk in dah apply kan i lak lai ti bantuk kan hon fian khawh ding mi khi hon kan theihter tuan hi ko la ka duh ngai. Khani khan tampi kan khuaruahnak ah Bible ca kan hmuh ning zongah a kan bawmtu ngai si lai tiah ka ruat e. Siamah biak te kan in sawm hmasat ko. Cu dih hnu ahcun siamah bawi te. Cu dih hnu ahcun sia tluang nih herh ning paoh na van kan peh piak te lai. Chap herh zong se na van kan chap piak ve te lai cu. Kan caan hi tampi a tan ti lo caah tlik in tli ning law. Bible ca cu pa lawng te minung 40 tluk nih pa nih hruaimi chan ah rak ṭialmi si tikah tahchunhnak ah Abraham cu Pathian nih thluachuah a pekmi tefa tampi a pekmi tefa hringsortu pa tiah ti a si nain Abraham nih an fa neih khawh lo ruangah a nupi Sarah nih Hagar cu va ihpi a ti i tlawmpal ah a rem ṭhan hna lo i va ṭhawl ṭhan a ti i a ṭhawl hnanak a thadernak a nupi nih ziah ihter a ti ruangah chungkhar hruaitu pasal a si ah ziah a ihpi amah nih sungphiachet a tuah lo. Kha bantuk vuaiphan ding tiah cun tampi a um. Cun a hlei in Genesis dal 19 khin Lot a fanu le kong kan hmuh. Vancungmi nih an rak tlun hna tikah Sodom le Gomorrah khua cu misual tuk an si tikah kan sualpi hna lai, pa le pa kan sualpi hna lai tiah an ti i Lot nih ka fanu le tu hi virgin a simi tu hi rak chuahpi hna ning law nan duh paoh in tuah hna u timi khi Lot a nupi kong khi a dai bak. Nu catialtu nih rak ṭial hna sehlaw Lot nupi he ai thlak hrimhrim lai tiah ka ruah. Kha bantuk pawl ah khan a chambaumi tampi a um. Khi thinlung kong he i dawtnak kong he van i pehtlaih tikah ṭaphet tat cun biaceihtu dal 19 khin Levi mipa i a nuchun kha amah he an i rem deuh lo caah khua a tli inn dang ah a va kal i a pa khua a va tli. A nupi rem ah a kal nain a nupi kaa khat hmanh a chawnh ti a um lo. A pa he zu an ding ṭi. A pa nih a thlauh caah vei a riak i a donghnak ah cun a nupi cu an rak tlaih i cu khuami pawl nih cun sualnak an tuahpi i zinglei ah an inn hmai an rak hlonh. A ruak ngacha in a um. Cu tikah Levi mipa nih cun cu ruak cu tan 12 ah cu a nupi cu a tan i Israel miphun phun 12 a kuat hna timi te hna khi a um. Cucaah cun Phillips Tribal nih cun cu bantuk text pawl cu text of terror ti ṭihnungmi Bible cacang ti bak in a ti. Kha pawl kha tampi nu mit in van zoh tikah a um. Phundang kan chim si ahcun pa nih hruaimi chan ah pa lawngte ṭialmi a si tikah pa mit in ṭialmi Bible tampi a um ko ti hi cu kan i fian cu a herh rua tiah ka ruah. A tawinak in khakha si sehlaw, cun Korin a ngan 11 chungah hin nu cu lukhuh an biakinn chungah lu i khuh seh ti si i Korin a ngan 14 33 in 36 ah hin nu cu dai tein ṭhu seh ti si. Cun Pathian rianṭuan ah nu pastor si hlah seh timi kong he pehtlai in an lak ṭheumi cu Timote kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in pasarih kha a si. Cucu zei ah dah a chim tiah cun zei ruang zeiti khi dah an lak tawn tiah cun Pathian rianṭuantu cu nupi pakhat lawng a neimi a si lai ti kha si ko. Le a ngaingai ti tiah cun hi ah hin Timote kuat khatnak ah hin atu i an lak ṭheumi ah hin vei qualification pastor a ṭuan dingmi Pathian rianṭuantu dingmi qualification hi pahlei nga a chim. 13 cu nuncan ziaza lawng te si. Sihmanhsehlaw pahnih te lawng ah hin cawnpiak thiammi a si lai, chungkhar ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai ti si. Le a ngaingai te ti ahcun hi i Paul chan lio ah nu kha phundang kan chim cun man an ti tikah hin human ti chim duhnak kha an rak si tawn ko. Cucun nupi pakhat lawng a nei lai a ti ruangah pa lawng theng nih Pathian rian hi ṭuan seh ti hi kan lakmi hi cu a palh ngaingaimi a si tiah ka hmuh. Cun a ngaingai tiah cun mi na nek chung paoh cu midang an free lo chung paoh cu kan vale zong an free lo chung paoh cu kan nupi le zong an free lo chung paoh cu nangmah zong a luatmi na si ve lo. Kan zapi te kan luat dih lawngah mi luat kan sinak kha a si. Le ka khuaruahharmi pa cheukhat khi ka khuaruahharmi cu mah le mah a sang deuh i i hmuh. Mah le mah a tuah kho i i hmuh i midang kha mah tluk i hmuh lo hi cu kei cu Khrihfa hmanh kan si rua lo ka ti mah lungput hi cu. Hi bantuk lungput kan neih hi cu kan hawile kha luat lak lo i tuah lawng ah keimah nih rian ka ṭuan kho lai ti phun lungput kha cu khi Min Aung Hlaing thinlung a si. Hi bantuk thinlung hi cu Min Aung Hlaing thinlung. Midang thah ta hnu lawng ah mah nih ṭhutdan ngah duh kha cu Khrihfa kan lungput hrimhrim a si awk si lo. A hmaan lomi a si. Mi nih hin dakaw zei na rel lomi nu te nih hin dakaw pa pastor tampi an in cawi hna le hi dirhmun ah an in chiah hna cu. Zei i na rel lomi nu te kha cawisang ve ding in Bawipa nih rian an pek. Mi na cawisan lawnglawng ah nangmah zong an in cawisan ve lai. Cucu Bawi Jesuh Khrih lungput a si ko. Ti kha tawi tein ka chim lai ka ti a tawi kho lo. Minute paruk sarih hrawng ka van lak i cute cu ka van chim ta duh. Kai lawm. Siathleng hi a chuak tam zeidah siseh Siama siam kan pe bawi nih kan pe piak ko. Oh, van kan pe piak ko. Keimah ma? Mm. Eh, siseh siama biak na chim kha a tling a tampi a tling ko i te. Zei kan ti lai Timote a kuat cakuat te hna ti bantuk cakuat le Korin cakuat ti bantuk cu nu pawl khi khamnak tete khi cu nu vialte kha a chim duhnak si loin anmah lio ah nan theih bantuk i buaibainak a um i mah mah ca khan nu a cheukhat pawl kha te khi zumtu si kami ti bantuk mu mah ningcang lo in an um ti bantuk te hna ruangah khan nu kha a rak khamnak si i kan nu vialte ca khan a si hrimhrim lo timi te kha chim ka hun duh i Bible siang kai mi cun nan hun theih ko lai. I cun hika zawn te hin atu nai sia pa nih a kan hal bantuk khan ti nu pawl cu cawnpiak tu dingah ka duh hna lo hei ti i mah khan pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh a ti na ti khin pa mah khakha zawn ah khin cun pa pawl nih han philhter tak tawn ne te ma pa nakin atu nu thla kan cam deuh cu khoika paoh ah ka ruah ngaimi cu kan ram han hi pa pawl nih tam deuh in thlacam selaw tuan deuh ah aa thleng ding lai ti zong khi a ka ruahter ngai cu. Nu rumro hi thlacam si te mah kha kha nu pawl cawnpiaknak duh lo ti lawng hi i i tlaih si lo khan te pa pawl zong kha rian tlolh zeitluk in dah tlolh timi kha mu mah te kha nihin kan kan chan zong ah hin ruat ṭhan hna so pa pawl zong hi thla cam deuh hna usih. Pathian bia kan i tlaih kan ti lio ah hin nu nam na nehnak lawng le kha kha zawn lawng kha ruat lo in te pa zong hi zeitluk in dah ṭuanvo kan tlolh timi zong kha Pathian bia hi zoh ṭhan zoh ṭhan hna usih law timi te zong kha chim khun duhmi si. Ka lio hin Paul nih ṭha tein tunai zong ah siabawi nih a ti cang bantuk khan zeilo ah Galati dal thumnak 28 nak ka zawn ah khan Judah um lo, Gentile um lo, bawi um lo, sal um lo, nu um lo, pa um lo a ti te kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pum hrimhrim in thleidannak puan vialte kha a rak theh dihmi sang ko ca khan Pathian he Bawipa duh ning tein nu le pa kha lungrual tein rian kan ṭuanṭi kan i bawmhṭi ding tu kha a biapi deuh a si ko timi kha mu mah te kha chim khun dum si ka lawm. Ka van bet ta lai. Chimmi khun zeilo deuh i a ngaingai tiah cun nu biakinn ah nan lu i khuh u timi hi universal a kuatmi si loin Corinth Church specific church kha a rak kuatmi Greek nunphung cawh in a nungmi pagan khuachia biaknak tampi ai cawhmi Khrihfabu ah ningcang loin a rak ummi kha a kuatmi hna si i Korin 14nak zong ai tinh taktakmi cu Pathian biak tikah ningcang tein Pathian kan biak awk a si tinak ca kha ai tinhmi si. Nu thlauhnak kha a tim taktak si lo ti zong kha von langh chih ka duh i Bible ning bak in seh kan kal kan ti ahcun Mathai 18 a hme pariat in pakua ahcun na kut nih sualnak an tuah piak cun na kut cu tan law ti. Sualnak a tuah bal lomi kan um lai tiah ka ruat lo. Sinain kan kut a him. Ahodah Bible ning tein a nung kho? Kan nung kho naisai lo. Na mit nih sualnak ah an luhpi ahcun na mit cu khoih law mit pahnih he hell ram tlak nakin mit pakhat he lawng vancung kalnak kal kha a ṭha deuh tiah kan ti. Ahohmanh nih kan mit kan khoih rih lo. Cucaah cun Bible ning bakin ti i nu a rem lomi pawl hi thawngṭha chimtu an si pek ah aho an si pek ah Bible ning i an nun a si ve ahcun khoi a kut a him maw, a ke ai tan maw, a mit teh sualnak kha tuah bal lo bak maw ti kha Bible ning in kan nung kho taktak lo. Cucaah gender man timi a husband of one wife a timi kha pa caah lawng ah si loin man timi an hman tikah inclusive word human ca i hmanmi bia tiah kan cohlan khawh si ahcun cucu ya mah vial i tel duh ngang in midang vial i tel hlah ti cu a phung si deuh rua lo tiah ka ruah kai lawm. Tha tuk voi ah Siatluang ka van in sawm lai e na kan cover piak khawh chung Khrihfabu he pehtlai in tampi in van kan cover piak la cu i tu zan i a ngai mi vialte ah thawt saling bak si kan dih lo sual zong ah kan ngol lai next ah detail nan i chiahmi vialte kan i ruah ṭhan hna lai e kha ka kha sunglawi khun te lai e Siatluang sinah caan ka van pek ta lai amah nih a tangmi Khrihfabu issue he pehtlai in amah nih van kan hruai ta seh law. Siseh, siseh, kai lawm. Tunai ah khan Khrihfabu a si zongah, innchungkhar a si zongah, atu i a background vialte kha nan van cover ko rua dah tiah ka ruat le cucaah cun van hal ding ngaingai zong khi a um tuk ti lo. Hi kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Le tu i ka van i hal duhmi hna cu zeidah a si tiah cun Khrihfabu, Chin Khrihfabu chungah atu ah hika Australia lei in Siamah Nu Bawi zong um, US lei in Siamah Biak zong um le hi Chin Khrihfabu midang khi cu um ko rih seh law chungah hin kan i hruai kainak ah kan ti ko lai cu kan i ṭhit hruainak ah hin Siamah Bawi nih hin thleidannak a ti lengmang mi hi hi leadership ah hin maw thleidannak a um ko rua tiah na timi hi dah si. Cun hi kan i hruai kainak kan i ṭhithruainak ah hin a nu le pa tiin thleidannak kan um ko rua tiah chim bantuk te kha a lo leng kan i khat lo nain kan i tluk tiah nan timi hi a hmaan ko. Sihmanhsehlaw hika ah nan van cover ngai ko nain van nolh chap ka duhmi cu Khrihfabu ah hin a bikin pastor rian khinh kan si tikah cu hlan i kan kalpi ning in kan kalpi tuk sual dek maw? Khrihfabu ah tu ahcun senior pastor a timi an um, lead pastor timi an um, church pastor timi an um i in church pastor timi a hmangmi zong an um i hi ah hin teh tunai nan van cover pah ko nain nu hi position van i pe ve hna sehlaw kan hruai khawh ko lai tiah nan i zum lai maw? Zumhnak nan nei maw? Cun nanmah nih teh nan cohlang kho hnga maw timi te kha a pakhatnak ah van hal ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah atu ah hin ramthumnak a phanmi hi nu a si ah pa a si ah sianginn kaimi fimcawnnak ah tampi a sangmi tampi nu an um cang. Si ko hmanh sehlaw kha a cawng komi zong nih khan pastor rian ah kan i duh ee tiah Khrihfabu nih an hal ko hna zongah anmah lila nih an cohlan lonak khi zei ruang ah dah a si? Atu nai kan chim bantukin nu hi kan niam deuh caah ti i ruahnak ma si? Khite khite van cover chih te u law ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Le tunai ah Siamah Nu Bawi nih van chimmi Australia lei i pastor a ṭuanmi a buaktlak in atu i nan chimmi ACC nan ti maw? Atu i CBC USA kanmah bantukin pastor hi zeizat dah nu nan um le pa hi percentage in zeitluk tuak dah nan si timi zong kha van kan chim lo mu. Nan tlawm ruangah maw nu siang kaimi nan um lo ruangah maw si maw? Khanh dingmi an tlawm ruangah maw si maw? Tunai kan chim bantukin leadership nih dah Khrihfabu nih dah kan i kham deuh ko hna. Siamah nu biak zong kha kha CBC USA huapin van kan chim te u law khakha pathumnak tam tuk lai dak ma a palinak ah pakhat te nan van cover pah ko nain siamah nu bawi nih a van chimmi te kha Khrihfabu leikam si deuh loin nu nih pasal kan ngeih tikah a kan cawmtu caah tiah vat lo ding na timi kha fak deuh in van kan hrilhfiah law ka duh ngai. Ziah ti ahcun ramthumnak ah phanmi kan si le atu lila ah hin nu pasal a neimi cu ka va nih a ka cawm ko lai tiah zakhat ah 90 nih cun an thinlung ah an i chiah rua dah tiah ka ruat le khate kha van cover chih te ti kha tampi kan van hal hna. Siseh, siamah biak na van kal le siamah nu bawi nih van thok ko ne. Siseh, nu pastor. Nu pastor hi vai Khrihfabu nih kan in duh ko hna tiah an ti si cun lunglawm tein cohlang ding si ko tiah keimah nih mu ka zum. A ruang cu Pathian hrimhrim zong nih rian fialmi kan si ko timi kha thapek ka hun duh. Tuanpi ah khan Bible cacang zong kha ka chim len cang i a dang zong a tampi. I mah cun Khrihfabu ah hin ti Pathian Bible ca lawng si loin kan zoh tikah minung zong hi nu khi an tampi ve. Khrihfabu cu pa lawng te si lo ca mu. Nu zong kha kan tampi ca khan nu kan experience kan harnak le cun zei kan ti lai kan herhmi tete kha pa nakin nu le nu nih kan i theih deuh tikah khan nu pastor hi a herh tuk caah khan Khrihfabu nih bu a ngan deuh hna cun pastor pakhat nakin tam deuh a ngeimi nih cun ti Khrihfabu zong forhfial ka duhmi cu nu pastor hi a herh tuk ti kha chim ka duh. Cun nu zong nih an ṭha tein zei kan ti lai kanmah nih mu Kawl kan hlan cu nai ngai hi vawlei len i kanmah lahkhah inak le kanmah position hmuhnak ca khan cun ruah bak lo ding. Sinain tein Khrihfabu nih lungtho tein a duh si cun nu zong nih khan lungtho tein a cohlan ding a si. Atu nu nu le nu kha te zei kan ti lai pakhat khat ngaihchiatnak ton tik zongah i hnemhnak ca zongah pa nih nuva hnemhnak le pa nih va kal lengmang nak cha khan te nu le nu kan i hnemh le nu le nu kan i bawmh kha makha a rak ṭha deuh tukmi a si timi te kha pa nu pastor ṭuannak kong ah khan makha chim ka duhmi si. Thleidannak kong he pehtlai in ka chimmi hi Australia ram kong lawng a si hrimhrim lo. Kawlram in atunai zongah an chim cang bantukin HBA hrimhrim zongah hin ordination kong ah khan zei kan ti lai thleidannak kha a rak um i khoika paoh ah thleidannak kha a ummi kha a si ko timi kha chim ka duh. I cun atu nu pastor pa pastor timi cun atu kanmah Australia hin cun te nan ka hal lai ding zong cu ka hun thei ve lo i 30 pa hi 30 selaw mah hin nu hi pahnih kanmah Khrihfabu lawng si. CCCA te ka palh sian ka ngaithiam na selaw Khrihfabu kha 23 23 kan si tin ka thei i mah cun ka map lawng hi nu pastor a ngeimi kan si tiah khi ka theih tawk ka mu ma kha si. Cun Melbourne lei ah khin nu pastor pahnih an um i kanmah CCCA chung an si lo timi te kha mu matu kan unau kha nu pastor pahnih ka theih tawk ah an si ve timi kha chim ka duh. Kanmah WA Western Australia Baptist Churches te Baptist Union chungah hin mah hin naite bak kha retreat kan kal i biaruahnak khan kan hun i ruah hna i te mah khan an tim cu. Atu ordain pastor hi 150 150 hrawng kan sin ti mah hin nu hi 10 fai te lawng kan si. Mu 10 fai te lawng kan si kutdong bak in rel khawh bak khi kan si. Ma khi si mah 10 chungah hin senior pastor hi pathum an sin te lead pastor na chimmi kha mu makha makha an si e ti kha mu chim ning kha si i ca cun tunai senior pastor lead pastor kha keimah ca chim lo in ti midang ca nu vialte ca khan hun chim ning law Khrihfabu ca khan ka chim ning law ka duhmi cu atu ah khin kha Daw Aung San Suu Kyi ma hruaiter nan duh deuh mu Min Aung Hlaing hruai dah nan duh deuh mah kha mah te kha aho hruai dah nan duh deuh mah ca cun nu pa ti zoh lo in ti nu le pa ti zong kha zoh bak hlah u mah khua mah chungkhat ti zong zoh bak lo in cun mah peng mah tlang ti zong zoh lo zeihmanh thleidannak zoh lo tein hihi zei kan ti lai Pathian duhning Pathian mu Pathian bia lei ah a hrin ṭhan maw a kan daw lai maw zei maw timi tu kha amah le te a sining tu ah khan zoh khan nu le pa thleidannak ngeih lo te khan te mah khan lead pastor te senior pastor te hna cu a si ding kha ma kha a si tiah keimah nih cun ka ruahmi si. Si kan i lawm tuk. Siamah biak te. Na question hi sia tluang. Phundang an ruat la. A bias. A bias cang zei ruang ti cun lead pastor, senior pastor position hna nan cohlang kho lai maw hiti khi mai nu nan si ruangah hei in pe sual hna selaw nan cohlang lai maw ti khi a question ah hin discrimination a um cia in ti ning la. Dang ka ruat hlah lo. Ngai ngai cu zei paoh hi kanmah le kan gift he thlarau laksawng kan ngahmi ai dang cio. Le tahchunhnak ah van chim ning law KVBA Kalay Valley Baptist Association khi Reverend Dr. Man Hau Cing si ko. An GS bak ah khin Reverend Dr. Man Hau Cing si. I nain Hakha Thantlang kanmah miphun sining in cun nu khi dawkaw minung pakhat bantukin quality khi zohpiak a tlawm ngai rih atu ahcun. Le keimah dirhmun zawn in chim si loin Khrihfabu nih senior or lead kan hmanmi dingmi hna cu leadership quality a neimi bak si hna selaw ti cu kan Khrihfabu cio ah benefit bik lai. Nu an si le pa an si kha ka care lo. Nu an si zongah quality a nei an ti ahcun kan thim ngam ding hna si tiah ka ruah. Nu thim ngammi zong nih khan ṭuan ngam ding si tiah ka ruah. Cucu pakhatnak le kan duhmi a pahnihnak ah cathiammi nu pastor tampi zong a Khrihfabu ah an sawm hna tikah an cohlang kho lo ti a ruang tampi um kho. Pakhatnak a si khomi cu a factor pakhat a si kho tiah ka ruahmi cu lakhat lawm tuk ruang a si kho. Pahnihnak Laimi lak rianṭuan cu lufak bak. Chanthawng bia van i hlan ṭheo ko si law ka kawipa, ka naupa. Vai ka kong nan ka ceihmi le lahkhah nan ka pekmi cu IG le ti hna kha. Amah bia ṭheo a nung tawn le mi kong kan ceih tuk Khrihfabu ah hi zong hi hi westernized a si cangmi Laimi ca cun a fawi ti lai lo. Kannih cu westernized kan si lo ngai caah khin kan i ziak ko. Cu ruangah hin an duh lonak a si lai tiah ka ruah. American Church bantukin benefit ṭha tein um ve seh, zeizong vialte hi um ve seh law, rule ah hin hihi vei anmah he ai sign ko lai nain thil pahnih a si kho tiah ka ruahmi cu ka van chim. Cun pathumnak kha cu OC kong si ka thei lo i atu CBC USA ah hin nu pastor group hi kan women director nih a tuah i group member i a ummi cu minung 33 kan si. Pa hi cu zaleng nan si rua dah tiah ka ruat i le khakha percentage kha cu vai tuak ko u. Cun a palinak va ngei tik cawmtu ding uh, si loin timi khi hika hin cun cawmtu caah va an nei theng lai lo. An i duh caah an neih khi si ko lai. Ca cheukhat cu nu hmanh an rian ṭha deuh ko cu mu. Cun lahkhah zong a ṭha deuh ko cu mu. Ka hei ti duhmi cu nuva si hnu hnu cu nupi kan nei va kan neih hnu hnu cu keimah zong ka lahkhah va tam deuh kho men. Sinain keimah nih kan cawm ti zong kha phung si lo. Va le zong lahkhah tam deuh kho men. Va le nih keimah nih dawkaw kan cawm ko cu inn ah na um sawh ti zong kha phung si lo. Zeiruang te cun inn i a ummi nau a zohmi man khi a va nih liam si law a lahkhah hnakin a tam deuh lai. Cu te cu si ko kan i theihthiam dingmi kha equality kan tinak cu leng i rian a va ṭuan i thongthum a ngahmi a va le inn lei i income um lo bakin fa pathum le pali a rak zoh i sianginn ṭha te a thlahtu nu kha an rian man an tangka hmuhmi cu anih cu an pay job a si nain a va hmuhmi hnak tlawm lo a ṭuanmi a si ti khi zei kan ti la kan chim duhmi te khi van si seh law vei lo ah pakhat te comment ah ka hmuhmi cu zeiti nan va chim paoh ah pa cu lu kan si ko an ti le lu si nan hi a rak uar ngaimi pa an um tak le Daw Aung San Suu Kyi i a ṭabe a rak ṭuanmi hlan lio deuh cemmi ne ing a cho i an rak tuah lio i Sing Sing timi Daw Aung San Suu Kyi a rak zulmi nu bia in von let ta ning law lu cu va si ko a ti. Sihmanhsehlaw lu duh tawk in a merh khomi hngawng kan si hi vei kan i lawm ko tiah rak ti. Keimah nih cun ka ti lo mu. Zei ruangah dah lu si nan duh? Lu lawng hi amah lawng hi thlong hmanh zeihmanh a tuah kho lo dakaw. Pum he ai peh dih lawng ah dakaw rian a ṭuan cu. A function mi minung si kan duh ahcun i peh hna usih. Mah pi lawng lu cu a sang cem tiah vei na hawng in kan cik hna selaw kan lu cu rian ṭuan hlei ti ṭung lo. Ai peh lawng lawng ah dakaw dignity timi um cu ai peh lawng lawng ah dakaw rian a ṭuan cu ti kha comment he pehtlai in khan tlawmpal te vun leh chih ka duh kai lawm. Se kan i lawm tuk. Atu nai i na van chimmi te ah khan Reverend Dr. Chan Thawng Lian cu ka kawi na van timi te kha nu le pa hi teh kawi cu kan si kho maw ti te kha ha ka van hal chap ta van kan let ta. Lai holh Lai holh cu phunphun cu va um le mu. Kan duh le ka kawi kan hei ti kan duh le nu le nu cu maw kan hei ti le zei kan ti la khakha cu in le tu hlan i Lai bia si kai pal sual si le ka vai pal ti ko la. Kan kan fa le si lo mi zong kha ka fa kan ti ko hna le te ko. Vai ah lu nan ban ti mi zong kha pehtlai khan aw. Pa hi lu kan si nu hi hngawng ti kan chim lengmang le mah hi hi kei cu kan hman ding si lo ka ti. Ka ka pom lem lo ruang zeicahtiah cun pa nih lu timi bia kan chim lengmang caah nu pawl nih hin lu lawng a nung kho lo dakaw hngawng timi le body kan cawnpiak e. Bible ning tein kan pom ding si ko lu cu Khrih si ko cu lu cu Khrih si le kan dihlak te he ka vai ah Khrih pum lawng te kan si ko caah hin Pum chung mi tu kha i daw tein Khrih a simi kan lu tu i ṭhan ding khi si lai. Cucaah cun pa zong nih hin lusi hi timh tuk ding si lo. Khrih nih a kan chu la la ṭha la u la. Ka si le kan i lawm. Ka hi vial hin kan kan ngol lai e. Hal ding tam tuk nan ngei ka theih. Na keimah zong nih hin tampi van hal ka duh ve hna. Dang zong nih tampi nan ngei. Kan i halmi hi zeidang caah si loin kan society remhnak ding ca le kan Khrihfabu, kan family, kan khuaruahnak vialte cingah hi khua kan ruahtertu maw awareness fim a kan chimtu cun kan cawlcangh cianak zong van bih ṭhan i oh hi hi deuh hi kan si tak ṭung ti i van i ruahchan ding in van i tharchuahnak dingah kan duhmi si. Nan niam nan sang ti khi a si lo, nan santlai santlai lo ti khi si lo. Pathian nih amah mui loin ahohmanh he a kan sermi kan si caah Khrih sunparnak caah hin i ruang tein maw i ruang tein man ngei cio tein i tluk tein kar kan hlan khawhnak ding hi kan saduhthah ngan bik si lai. Cucaah cun next ah kan ra ṭhan lai. Kan ra ṭhan lai. Hika hmun ah kan siamah te zong kan hun sawm ṭhan hna lai i tam deuh area hme deuh tete zong focus kan van tuah ṭhan hna lai i cun cun tampi kan bawmh lai tiah kan ruah. Kan i lawm. Kan siamah te zong kan i lawm tuk. Vei ah manh lo bu le caan tampi bu lakah tu bantuk kar na kan hlanpi mi cung kan i lawm. A bik in nu kong hna hi cu pa le bang nih cun a cawnpiak zia zong kan thiam hna lo. Khi kan feel khi si lo, fawinak sim mu kan thiam lo, kan thei lo. Cu tikah nanmah hrim kan nu le te hna nan hon chuah i biatak tein Chin miphun revolution ka ti lai te nu pawl khi kan ṭhancho ṭhannak dingah Khrih muisam kan lawhnak he a tak in kan phak khawh ve nak hnga ding caah tiah a lam kip in na kan cawlcangh pi mi si. Kei hna cu ka ki kan ka hmai in hngal ngai hi thla kan in campi hna. Nan kan chim te zong ah khan nu hi zeite paoh kan nung la kan lor la ti zong kha si fawn hlei lo le pa zong kan lor la ti zong kha si a va ngah hlei lo le Khrih cawnpiak mi chung tu ah dawtnak in kan ṭhannak ding upatnak he kan ṭhannak ding te na kan tipi mi le feminist timi he zeimawzat tiang ca kan kan hman a herh i a luar a par lei tak tiang in kan nih zumtu nih kan hman lo ding ti tiang khi concept pawl le ruahnak na kan chimmi zong a sullam a ngei tuk, a ṭha tuk, kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Kan donghnak ah mipi vialte zong nan dihlak cungah kan i lawm. I hihi ka kalnak tete ah an ka chimh pah, central area nih tu bantukin discussion nan kan tuahpi mi tete he tampi a kan bawmh an ti i kan han theih bal lomi, kan hun hngalh bal lomi, kan thinlung i biahal kan duh lengmang mi tete nan han kan cover piak lengmang le a ṭha tuk, kan i lawm tuk tiah hin an kan ti lengmang e. Cute cu kanmah zong kan i lawm ve mi si. Mipi ngaitu hna, hi kan tuahmi kan i timh bikmi a ruang cu kan secretary nih a chim bantukin Pathian sunparnak caah kan community, kan Khrihfabu caah lamkip in san hung tlai ve seh law tiah hi bantuk i kan hun tuahmi te si. Kan siamah te hna nan cungah kan i lawm. Keimah donghnak thla ka cam lo le cu vial seh aw. Thla cam ning. Bawipa kan Pathian, nangmah na kan zaangfah na kan umpi caah Bawipa kan i lawm tuk. Tuzan zong hi hika hmun ah Zoom tein Bawipa kan biakmi kan Pathian live stream tein tu bantukin Bawipa nu kong biapi bik tein focus in biaruahnak kan nei. Hika hmun ah kan nu le kan u le kan sayamah te, kan pastor te, anmah hmang in Bawipa tu bantukin tampi Bawipa i ruahṭinak le fim i chimhnak Bawipa tampi kan theih caah Bawipa kan i lawm tuk. Kan Pathian hi kan ruahmi hi theihnak tiang lawng a dihmi si loin kan society damnak caah le kan Khrihfabu le kan chungkhur khar le nu le va kan i pehtlaihnak zongah Bawipa a dam khawhnak hnga ding caah bawmtu ṭha a si khawhnak a thluachuahnak kan pek piak ko sawh. Maw cungnung bik kan Pathian, na bia fiang tein na kan cawnpiakmi cu nu kan siah pa kan siah nangmah mui lo tein na kan ser i thlaw na kan chuah i fapa in Bawipa na kan tlenh na kan khamhmi na dawtmi man ngeimi na fale lawng te kan si. Kan Pathian fim lo ruangah, Satan ruangah, mui lak i kan rak umnak ruangah, nunphung Bawipa nangmah theih hlan chungah khuachia khuahrum rak biak ruang chungah cu chungin Bawipa a phunphun in nu le hna rak hmuh tawn ning le rak ti niak hna le rak siknak rak vuaknak hna le abusive rak tuahnak hna phun zakip kha kan tuanbia a um zong um ko lai nain tu cu Khrih thawngin Bawipa kan thinlung na ceuter, kan mit na kan auter cang ai. Cu lei ah Bawipa ni khat hnu ni khat na kan ṭhanter mi cung zong ah Bawipa kan i lawm i tam chin lengmang kan ṭhan khawh nakhnga nang nangmah nih kan zaangfah. Na bia ning tein Bawipa kan ṭhan nakhnga le na bia ning tein kar kan hlan khawh nakhnga zongah Bawipa nangmah nih kan umpi ko ti zongah thla kan cam. Kan i lawm tuk theitu ngaitu vialte cungah le tu i kan siamah te hna cung zong ah na thluachuah le sawm zan tlung ko seh. Kan i lawm tuk ti chimbun Jesuh min lunglawm te hmun ka te thla kan cam ti hna kan biakmi kan Pathian. Amen. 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 Ah, Ah, kan i lawm, lawm, thank you kan i so lawm. much. Kan nan dihlak. Hey, Ah, nan dihlak Sibawi bye bye ko live deuh kho kan le. thlah piak lo. Sibawi van kan si. Na ngol cang maw?